Nataka kuita chair wa Mount Kenya East Dairy Cooperative Society aje pia azungumze machache tu. Karibu chairman. Turingie achio. Uwe sawa. Thank you so much. Our Governor, His Excellency Mutuma, Deputy Governor, and all protocol observed, good morning. Morning, sir. Nkarangia gwokuye na mpwi, but before I begin my speech, I wish to recognize my chairman, Meru Dairy Chairman, and the board members are here with us. Ntiurirwe nwe nontu he is my chairman at the dairy. Alafu nandi mbwire, I am here to represent the cooperatives iria cifinanzitwe ni NAPS CDP in this county. Your Excellency the Governor, we have had several of them. Tutethetwe na into bithongi mono biria bigatutethia ku enhance production and even kurigiria kuthukia biria bigikinya kitho. We have had benefits for giki bukwona aja. This came to Mount Kenya East Dairy. Twina mitungi iria bukwona aria ngarine iria na equipment cia AI. This also came to Mount Kenya East Dairy. Binkiwi Farmers Cooperative Society, kuuma Igoji, Nyaki Coffee Farmers Cooperative Society, Amukoi Farmers Cooperative Society, also a coffee. Ibaei 1,350,000 cia kugura office equipment na ku digital weighing scales. Na Your Excellency the Governor, we want to really appreciate because mantu jaja jaringithia murimi uria wa rita 2, rita 3, rita 4. Na focus yetu with the help of the technical team from AfCDP, ibatutethairia na knowledge na guturitana, and we've really been empowered as leaders kiri societies. The empowerment touches on governance and of course, on human management, human resource management. Na twitani bwega mono. We've also had Mitigo Dairy. Mitigo Dairy is also in Igoji. Inya bo iba na 1 million ya kugura milk cans. They had real problems kuumiria iria riao rikinya thokone, and they are grateful. Twina Mujwa Digital Society, which is in Central Imenti. Nabo iba gwakirwa kura, iria kwa iri joint owned by Meru Dairy, ibo bakarani kura, kura nio iria Mujwa Dairy. We've also had matching grants, Your Excellency, kuma ki HAFS. HAFS, this matching grant was twagurairwa rori cia ukamata iria, kumiria iria miundene, na twagurirwa rori twi society inya within Meru County, na twareaga half the price, na through the help of the governor, HAFS niyo igaturira the other half. These society iria cia benefitire ni Buuri Dairy, Buuri Dairy is in Buuri Sub-County, Buuri East, sorry, Buuri East Sub-County. Nyaki Dairy is in North Imenti. Mount Kenya East Dairy is in Buuri West. New Nthibiri is also in North Imenti. Your Excellency, utatiga gutethia cooperatives. As cooperatives, we are very happy and very privileged. Twi Kenya, the only cooperative forum is here in Meru, in Kenya, gutingi. Na you've supported us through the forum, nontu forum yo our voice. Your Excellency, this is a very important organization to us as cooperators. Na itukuga ibwega mono, nontu nutwirite every year you'll be financing the activities of the forum. We are grateful for that, and we also want to say, as cooperators, na mono arimi iria, we are grateful nontu no wenderete gututethia, kwona kinya kwina mitungi ingi ikaejana nario, menya no iria rigekirwa. We say thank you so very much, na itukwirigira kinya twi, nontu no ugututethia ri, akinya twi tutiuga ibwega, tukaigwira ibwega na arimi. 2027. Ntuku iria ya kuringa kura, nio tukaugira ibwega. Nandi Governor, take it from us, we are here to support you and we shall continue to support you until your two terms are over. Thank you so very much. Asante, pigieni mwenyekiti makofi. Na ku untu bwa maana muno. Your Excellency, riria Amiru baikagia ruracio, kwi gintu gietagwa gucokia ndalu. Such that twareterwa ng'ombe na mburi, tukabwithia gitu kiatho kia gwita kiathoni o bau, tugaturairia, twabacokeria kinya bo mukono, twi gintu bibingi muno inya. Kwi ndi chairman waku twacokia ndalu. Na ndalu ya twacokia ni mbi, ni ku kana ku appreciate athoni nontu bakureta ruracio, bo baeta bacoka bakareta giewa, bakirwe bwega. So that is what we shall do. Na ndenda bwira once again, pigeni His Excellency makofi. Hii mambo mnasikia, it is not common everywhere. Sio kaunti zote ziko na hii maneno. Wengine tu yao iko kwa yao peke yake. Lakini naona leo tumeketi, twina into bibingi muno narua, we are loaded, ngo tukumenya kiharakisha kiatho, nontu nukuria tingatinga imbere kwao, na bintu bionthe iwe Meru County. Guti gintu gitite kuraya, kwina ikombe bikaeja, na nkwona mitungi iu, na mantu yangi jamaingi, na ndawa cia flag, ciite macibitari yetu, na cheki cio ikaeja. Mantu amathogi, ringa ringi, ngavana rwi ringi, once again, antu betu. Thank you so much. Ndienda wita atongoria beli, kwina Lucy na Kanini, bara PWD. They will come, the two of them. Beye bakethanie the two of them, bawe brief remarks kwa niaba ya antu ba PWD, bara ngavana wetu ekite kipaumbele. Kinya bo, kenda be, bamenya disability, not inability, kenda beta na mbere, kinya bo kwa productive members, na batwatia wa Kamiru yetu turi amwe. Karibu sana. Na turinge acio. Mugeni. Muga ituma. Bwana Ngavana, Honorable Mister Mutuma M'Ethingia, Deputy Governor, and all protocols observed. Batu turi aa, ndi vice chair wa Meru County Persons with Disabilities Board. Ndungamite antu aa Jacob Nairuti, uria wina apology ruari. Uni, I'm very happy nontu hata kama sioni sana, zile sauti nasikia kwa hii uwanja zinanifurahisha. Na ankwenda kuwa today, if humbleness was a person, it's our governor. Mukaitu. Au muno. Ti uma? If humbleness was a person, no? Imutuma. Our governor. Batu twiyite ano nontu bwa Meru County Persons with Disabilities Sacco. Ira twina nya chairman, wa chairperson ni bumwona, na kankwenda kuwa Mutuma ari utonya, bwana ngavana wetu ari utonya, na ayukirie step ira twayukitie miaka 3, tutinio, muringaringiririe tukwira ni iriku. Ntiraigua, mimi nimesema mi sioni sana. So mkipiga sana ndio nitasikia. So mkipiga zaidi ndio nitasikia. So, our governor ari utonya na alaithiririe ona sisi walemavu tumekaa miaka 3 tukililia nini? Board. Arayukia initiative na atuthithiria mbi? Board and disability. Acoka ayukia another initiative. Thank you so much, Bwana Governor. Atwikia induction. Atwikia ku? Induction. Mwanka Mombasa. Aba baba. Mwanka tweta twathambira. Twaigua rui rwa Mombasa rurendi rwi cumbi. Muringaringire irui. And that's why we are here. Na ndiatuma mbua, if humbleness was a person, kinya mbere ngavana wetu atwika ngavana, namenya uni ntiona boya. So, ambithera wara, ndi ambira, "Madam, nakuja kukusalimia." Muringire irui. So, anjaanza na disability leo. Alianza mape? Mapema. Nontu kwi ari nya board on disability, arungamirite chairperson, na ni aya nkethia kamenya ntiona akura kuraya. So, anjaanza na disability leo. Ndio maana nimesema, if humbleness was a person, is our governor. Na ndi batwi ngavana, atukwenda ukwira, we are very happy. Board yetu iri in place, na twikiri induction. Na onthe mbitambua, we are enjoying the peace in Meru County. No kethira kwi muntu uti turanyomba gutina peace, i mulemavu. Uni PCA kiakura, mi siwezi toka. Nontu bwambiria kumatuka, mi sitafanya nini? Sitakimbia. So, the persons with disabilities in Meru County, we are enjoying the peace which is in Meru County. Ringa, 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 gavana wetu rui. Now, hata tukuma induction, bwana gavana, hatujafanya much. Kwa sababu budget bado because of the funding. But we are sure, step ukirwe, yo twite induction, still, uketha kwina step ingi yo twikia mbere, we need to be empowered to do more. Our people are calling us from the ground, na bena faith. Gavana uria twinoe, ngwegeta atia? Ikaritika. One of the indications ni irua ri mantu ya sacco, nontu if we empower a person with disability economically, you empower the community. Thaa ii tukwona mbeca ni itite atia? Ni niite. Because we have the Meru North what? Persons with Disabilities Sacco and our governor. Muringaringire irwe, and that's why turi aruari, turi aruari, tunganite na sacco bangi, turi antu ba disabilities, nontu gavana wetu na ututambua. Muringaringire irwe, gavana tukwenda ukwira, ora ure twacokia nthalu, na twacokia mbi, hata sisi walemavu twacokia nthalu, but we need to be empowered better, kenda mbunge tumba kuruta mbi, yumba kuruta ngui. Now, twina chairperson wa sacco, angwenda umunenkera mic ino, atwira what sacco is doing. Thank you. Thank you so much. Thank you so much, Madam Joyce. Ringaringerei Joyce mpe. Thank you so much, our governor, our deputy governor, all protocols observed. My name is Lucy Nkatha, and I'm the chairperson, Meru County Persons with Disability Sacco. Sacco ile ambayo imekuwa supported na the county government of Meru. Na mimi, wacha niseme, governor, wakati ninaona tujenge pamoja, you had a vision. Kwa SDG, one of the principles is leave no one behind. So when it is all of us, hakuna mtu ambaye anaachwa nyuma. Na kwa hivyo mimi ninapeana tu progress ya sacco. Katika sacco yetu ya walemavu ya Meru County, tuko na members 2459 members. Rwimbo tuturingaringire hindi. 2459, na total loans zenye tumepeana ni 22 million and 12,000. Na niseme tu kidogo kwa sababu ya gavana wetu, nimwambie ya kwamba ile support tunapewa na county government inatusaidia sana kuhakikisha ya kwamba loans ambazo tunapeana ziko lenient. That is the word I can use. They are lenient in such a way that members wetu wakisave, within 3 months tunaweza wapea loan. Wakipewa loan, tunawapatia grace period ya 2 months ndio biashara ishike. Pia tumeongeza repayment period, tumefuta muda wa kulipa ndio walipe kidogo kidogo ndio waweze kujiwezesha. And I want just to thank you so much kwa sababu the mindset ya sacco ni ile ya kututoa sisi katika sympathy and you are empathizing with us. And that is what we need as persons with disabilities, because we need empowerment. Sio lazima kila wakati mlemavu aende akaombe kwa barabara. So umetutoa kwa barabara, na wale unaona kwa barabara, Your Excellency, wengi si wa hata nchi yetu, wacha hata na county. They are not even from our country. Ukienda kuongelesha hata hawatajua Kimeru. So hawa walemavu wote ambao umeona ni members, na bado tunaendelea kufanya mobilization. And Your Excellency, it's good that you know, as a sacco, tumesema ya kwamba walemavu wengi wanapewa tenders, wanashindwa kufinance. So as a sacco, we have stepped forward, and right now tunaanza kufinance NPOs za walemavu. Muntu atekayawe biashara, acia mbeca, muntu ungi akeyena mbeca, amwira turute ngui, antu omure amure atubeca tunini, atiwa mbeca cionthe. So batwi as a sacco, support ira butua ni utuma tuka finance NPO. Also, twina mbeca tugwita quick loans, turambiririe inya cio kweana from this year, Na mbeca iu uka dial tu na, o, kama ile ya M-Shwari, itukukombanithia mwanka 3000, na itwonete mbeca iu cietethia antu betu muno, nontu muntu akwama na akwiya, aka dial na akona mbeca ira. So, batwi as people with disabilities, ka turaugire, na ka tukuua, batwi twa support governor wetu, nontu batwi tuuga ntindiko ni ira yi mauru, na nontu no tutindika na batwi twina mauru. Tuita mbere, Mheshimiwa, Your Excellency, we will go with you. We are walking with you and we are talking good about you. Na itukua biro bwithite na tika tuukatha utheri. Ka tuukatha nontu nubwithitie. Na rwari icheki twiyirite. Na atende tutiukatha, na tutikatha muntu ethira nawe no wikire inya ri. Ethira ati ukwona wi mulemavu ri, ambiririe o kwamata mbara ri, kana akuriria nguo iria ithiri akwa ri, no wikire inya umba uciurira ciaku imbea ri, na ata tutina ciaku imbea, itukuina munene. Na ibwaya sana, Murungu akutharime, pamoja na our mom, tukwona au tuibaso twaneri, tuibaso tumama toroegerea. Utharimwe sana. Asante, pigia huyu mama makofi. Kwa sababu hiyo assurance, Your Excellency, ni mama antu ya ruya na nkanya, inya kwimpa muntu inya mathaa 3, inya arethia kwaria nontu. Inya uni nkwenjoy kuuma mantu, iu nontu i mantu yario, Your Excellency. You have done a fantastic job, na ibu ntukwona mantu ya maburuka baya kinya. Ujumbe bwa kinya. Your Excellency, twina kinya Madam Nancy, uria twi manager wa Equity, Madam Nancy, you can wave, wa Equity, ndene Meru branch, ngwenda ubonia Benson Kenya, ngwenda ubonia manager wa Makutano, and Your Excellency, twina inya director wa Equity Foundation, kinya bo partners betu, Bwana Kinoti Gatobu. Mheshimiwa, you can come forward just 1 minute, utukethie, na utwire uria utubangirite mu Equity Foundation, ye Meru County Government. Asante sana, na makofi ya MC. Ibwega sana, Your Excellency the Governor, Deputy Governor, waziri betu bonthe, ageni betu, wakulima wetu hodari, na antu bonthe ba Meru mugeni. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani no mwega na magita jonthe. Ibwega sana kiri ageni. Uni mbitawa Mheshimiwa Kinoti Gatobu, mbitha ndi director wa Equity Group Foundation, ingwitikia babaingi baiji Equity Bank, na babaingi ni customers. Equity Bank niyo bank iria nene buru aja Kenya na East Africa iri yonthe, na bank iu ya Equity i rwang'i rungi rwitawa Equity Group Foundation, na aria twita ngugi cia gutethia mwingi, o ta iu Mheshimiwa Gavana akurita. Twithara twi ndene ya nthiguru ithanthatu, twi South Sudan, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda na DRC, Democratic Republic of Congo. Kuu narua mbijite njati nkatho ki Murungu, turingire Mwathani mpi tumwire ibwega. Mbere mbuga na mantu jamakai jaria tuthirite Meru, ndene Equity Group Foundation, ncokie nkatho cia mwanya mono ki His Excellency the Governor. Governor nwiji ndaromba kura cia governor 2017. Na riria nkwona governor kurita ngugi cia maendeleo ndendaa kurita, imbigua ndakena mono. Narua ndigwateka nthinjiri. Ndigwata nthambitwe na maguta na nainchu. Kwa Your Excellency Governor ibwega, na Murungu akutharime wendelee gutethia Meru. Deputy Governor ibwega sana twakugika governor. Nyendi mutongeria na mbiji inya ya mbogo ingochi. Kwi mbijite, governor atumbate na support yeku na mwaziri wa bondo. Turingire ni governor mpi. Na antu ba Meru mbwire gavana nabwendete. Akibukubiria ki thirikari, na akubuya kinya ki private sector, ta naja ndi Equity. Equity tikere bank ya thirikari, twita i private sector, i kampuni ya shareholders. Na gavana nambitite mieri imikai ithiri, ndikwethua director Equity Group Foundation, ambira ugitira nthiguru yonthe ngugi urikane Meru kaumo gaku, na kuu gavana, uni na baria twina nabo ngugi tuchumaira Meru mono, na ikio twijite aja narua. Na kuma riria twacemanirie, tumbite kwithira mirandi imingi, ningwa updateaga. Narua utwira wina arimi aja, through support Meru, tutrainite arimi 16,130, 16,130. Na tubatraina, twi foundation tubatraina utheri, twabanenkaniria ki bank, kenda baemba kwewa loan, rutina security, utitewa logbook kana title, ukaewa mbecha i bank kenda ugokiria urimi bwaku. KMSMEs, kiri gukira vijana. Imbije gavana unonete vijana sana. Twina program kiri Equity Group Foundation yetawa Young Africa Works, gutrain vijana mantu jegie biashara na kuba mbecha cia interest ya nthiguru na itina security. Ndene ya Kenya yonthe tutrainite vijana 350,000. Ndene ya Meru aki tutrainite vijana ki Young Africa Works 36,832, 36,832. Na vijana aba tutibatraina aki tubatigira au. Tubatraina, twona baria bena wiru bwa gwita biashara, twabanenkanira ki bank kenda baewa mbecha. MSMEs, micro enterprises. Tubiashara tura iria nini buru, boda boda, kiosk, ndene ya Meru, ciei bilioni 8, 294, ngiri 800, 8,294,840,000. Small enterprises, iria nandi cina cash flow ya 50 million and above, ciari gichutire na Equity Group Foundation, cianenkanirwe kiri bank ya Equity, ibaei bilioni 1, milioni 359. Cionthe iringaniri, micro, iria nini, na small, by a total of 9,654,527,240. Iu i Meru aki. Kenya yonthe iringaniri, micro enterprises iria itrainiri Equity Group Foundation, cinenkeri a total of 363 billion Equity Bank, na gutrainwa ni Equity Group Foundation. Bwa mwisho, uyu Mheshimiwa Governor, mbie nwikirite kithomo sana. Twithaa twina program yitwa Wings to Fly, ndene ya Equity Group Foundation. Ana baria bena thina, baria aciari bakwire, baria baumite nja ii cina thina, bakuruka primary tubasponsor gwita secondary. Na Kenya yonthe tuthomithitie ana 69,000. Kiri bau tuthomithitie Kenya yonthe, 1,027 baumite aja Meru. Kwou, gavana, tukenda ukumbiria kiri ngugi yaku, na ngucokerie nkatho sana nontu bwa kione kiria wi nakio kiri Ameru. Kwou, arimi betu, na nkona bwana gavana, Mumeru auga wega bwambairia nja. Umwe uria wari aja Mount Kenya East no kuma ntura yakwa, na aria Kisima Ward, na inkona inya antu babaingi mono babure aja, antu babure ukirie ni njara. Oh, ibwega sana. Kwou inya nukwona Buuri yetu ni gutetheka na matunda jaku, inya ndi murimi ukuma na aria Buuri, na Meru yonthe ni gutetheka. Na naria ugampenda, Mheshimiwa Governor, my beloved brother, aroke na support ya Equity, tukagusupport, kenda tukiria Meru yetu. Ibwega antu betu ba Meru, tubwendete, na bwenderee kwimbiria bank ya Equity. Baria be customers, ibwega sana, baria bati customers, na Mheshimiwa Governor, itwongerete huduma kiri Meru. Antu babaingi beta kilomita 50 kwona bank. Ndene ta Buuri na aria mpumite tutari a bank. Twina bank ya mbere ya Equity, kiri history ya Buuri, aria Timau branch. Ndene Tigania gutari a bank. Tigania yonthe wenda guta bank wita Maua kana ukeja Mutindwa. Na itwina bank ya Equity aria Mikinduri. Na tukenda kwongera branch nyingi, Igembe kwari a bank Maua aki. Thaa ii twina bank ya Equity aria Lare. Na tukenda kwongera branches inyingi, bank iu iriandika ana betu, na iri bank ya antu betu, na igukiria biashara betu. Na tutwege foundation, batutita ngugi baita. Twaewa bank, mbecha i bank ya Equity, twabwitira ngugi tutiuburiia. Miti twabwa nayo twabwa free, ana batuthomitie tuthomitie free, na tukendia guciumia. Ibwega na Murungu abatharime sana antu betu. Haya, pigia Mheshimiwa Kinoti Gatobu makofi tena. Thank you very much, nontu bwa kwithirwa wi willing kinya gwita na mbere ku partner with the county government of Meru ki program ici cionthe waeta cia Equity Bank na Equity Foundation. Thank you very much. Your Excellency, mbitikirie ndi recognize waheshimiwa baria twina bo aa. I have seen a number of MCAs, tukaenda batambua. Waheshimiwa betu bwikuo? Bunjukirie njara. Thank you very much. Nende, twenderete program uu ndenda kwina muntu umwe tukaende witawa Women Empowerment Fund, Angelica. Kenda tuinga awamu iu, twita ki the next thing. Where is Angelica? Angelica inari? Narua meate nteto inyingi narua imathithio. Angelica nejire eku. Angelica nejire? Aya, ringa ringa Angelica mpia yite. Na kuombekana ba no anekerwa mic, wona wari, ti lazima nyeyo. Now let her come closer there. Turinge acio. Turinge acio Angelica nandi. observe protocol bio. Itagua munene. Kinya inya mugeka. Honorable Mheshimiwa wetu, Gavana, Deputy Gavana, all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Marietwa ni Angelica ya Ubuibua, ndungamirite ikundi bionthe bia ekuru bia Meru County. Mbere wa Bruka, ncokerie Mheshimiwa Ngavana nkatho nontu kinya bwa kuja ku launch women empowerment rwari. Iria atutethia twinthe yekuru ba Meru County. Ingucokeria nkatho Mheshimiwa nontu kinya nutwete tent. Iria ekuru bonthe ba Meru twabonete igirita ngui. Jesu asifiwe. Amen. Itucitumira boya Mheshimiwa, na ingwitikia kinya rwari women empowerment iria wiyite otwatweta tumira twinthe turi ekuru ba Meru County. Ingwitikia tent iria itucitumira boya Mheshimiwa Ngavana ndukwona. Yes. Na mantu jamaingi jathithiritie ekuru, itucokeria nkatho sana on behalf ya ekuru ba Meru County. Ingucokeria nkatho inyingi muno, na itukugwata mbaru 2027, tugakugwata mbaru kabisa, ni two term. Ekuru ba Meru, Ngavana nimbi? Two term. Wapi two term ya Ngavana mwe gutuma? Okay, ingwitikia tu turi ekuru ba Meru, itukona Meru yetire peace, mutuma Ngavana ari kwega, na itukuendelea kugwata mbaru Mheshimiwa, tuko pamoja na tuko pamoja, tunashukuru. Asante sana. Ndio Angelica. Thank you, ringa ringa ri chair wa ekuru, mpiri ingi boya, please, please. Asante, Your Excellency, with your permission, nkwenda wita heshima betu, banji introduce yake na njira inkui. Baibo batukilukairia mbecha, ndio tumba kubwithia cio maendeleo. Kwa hivyo, kaba invite wao, just to say ritwa, na nara mtu a represent in, nkumenya twine chairman wa committee, ndenda wita Mheshimiwa Ntururu, eye angwatie ku introduce bangi, na njira inkui, kenda tuthiria twita next, ndirwa lori cietu ciikire jam, iria cina ndawa, kenda tumba kuthiria mantu ya, na tu move ndawa cikinyira wantu mashinani. Karibu Mheshimiwa. Karibu chair. Bwega SUS, Gavana wetu, Excellency the Deputy Governor, all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Uni riitwa riakwa mbitagwa Patrick Kathurima Ntururu, MC wa Mtima West na nkuruki chairperson wa committee ya agriculture, livestock and fisheries na ndene mbunge ya county ya Meru. Na turi aja narua, Your Excellency, gushirikiana na ugwe ki muradi juju kana ki program iji narua iria uthithitie nikenda ana ba Meru na akari ba Meru na arimi ba Meru batetheka. Ni bwega mono, Your Excellency, nontu wega bwaku na kiria tukwendera, kirwaria mono, mathithio winajo. Na kiu kio buru munene gitite gutethia Meru iji. Ni bwega nontu kwi aria utwitite, na kwi aria twitite na ukwigua ukuji bwa antu baba. Na ndi mbitikiria with your permission, Heshimiwa beje bauge riitwa, then kenda nontu bwa time, tukwa kanya munene kenda ugaturetera kiria utwitiritie narua. So, Mheshimiwa Doris. Beje baturingia ciondo ri karibu. Bwega, Your Excellency, Gavana wetu wa kaunti ya Meru, our Deputy Governor, waziri betu bonthe, na department cionthe represented, na Meru wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani nu mwega. Magita jonthe. Amagita jonthe. Mwathani nu mwega. Iria ngavana akuthithia ni kasibira kerere. Kasibira? Kerere. Mbitwa Mheshimiwa Gaki, Deputy Majority Whip wa mbunge Meru, MCA kuma ward ya Bothuguchu West. Ngavana ibwega, uni ndatagarira au assembly na maguru. Ndethira ntura bojuri barabarene, ntukari ndikwona marori ja KEMSA, nontu ja gupaki rutere rwa barabara opposite ya assembly. Mumiru wonthe etithitue inya bikibiki arua, "Rungama tone, ndawa igukinya. Rungama ngwitite General mpambe mbone ethira igukinya." Gavana, thank you so much. Iromba riakwa ja mheshimiwa, ndiromba ndawa nontu naru igakinya cibitari cietu na icio wijite gu flag. Ndaromba nagwe department nitume committee on monitoring ihakikishe ndawa iu cio distributwa cibitari cio, mwonga ka dispensary kara ke mashinani. Imbije waziri wetu wa health, Doctor Dennis is very active on that. Dennis, imbije ndawa igatukinyira cibitari cietu cionthe, nontu rori iria iri aria, muntu onthe gagwitara, muntu erungama inya bikibiki agatara, one, two, three, four, ikathira, niu antu bakuuria. Na ndi bwega department ya health, Na itucokia nkatho gavana, bwega nontu bwa department ya agriculture, ngugi iria ugwita gavana i kasi bila kerere, kwaria mono, na baria bakwaria tutigire, baria bakwaria mitandaone, ugwenderea kuchapa kazi, batwi turi Amiru itutegete, itwi twije ngugi ni igwitika. Bamiru tibu bukumenya ngugi ni igwitika? Nandi baria bari na aria mitandaone, nabo ibakare mitandaone, bone ndiri iria rikendua, bone barabara ikithithua, bone nduuji igiturwa, nontu gavana wetu no maendeleo twokerere na aria mitandaone. So, gavana, we are happy. Department of Health, congratulations, Reverend Dennis Ondare. We are proud of this department. Nontu narua, Mumiru wonthe inya uria wi nturene akona ndawa. Nontu kijana uria ukwona aria egwatwa i security, ariuga kejite kugurirwa ndawa i ngavana, niu ambirire aria. Na ikio kwona ugukinya au mbuthuki ejite, nontu akuuga we kiria ejirite, e murimo jwa kugirika, i ngavana akujite amugurira i ndawa. Nandi ndawa itireja. Ndageta dispensary yao na aru ajukire cia kunyua mweri junthe. Thank you, Governor, and we are proud. Mheshimiwa Muthuri. Muntu uu ategire kakairi. Your Excellency the Governor, Deputy Governor, mawaziri na atongeria kana ariti ngugi ba thirikari ya county yonthe na arimi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitwa Muthuri, nkathite Mwathani wega bwawe, mpumite Abothuguchi West, ara Kithongo Katheri Kithirune, na ngavana nkwenda ku confirm that mbecha iria utunenkerete through Ward Fund nikinyite groundine, na especially the Department of Agriculture. Twina youth bambiririe ikundi ya CBO, Professionals in Agriculture and Livestock, and you gave them a bearing machine ya kinandi nikenda bomba gutetheria aciari bao kuthithia silage. Antu abenja marinya, silage ikachompwa, igachoka ikaogwa bwega professionally, iria yumba kuthiria mwaka itiathuka. So we are very grateful because of that. Department ya Education, itukwenda utumira twana tutu tunini twa ECD uniform. Na ibwega untu twina machini ijiri already, na itambaa kadhaa, na imbiji nwitite utwongera bingi kenda tuthithia department iria yukira twana tutu tunini untu itu turi under county, tumba guukira na twita na mbere bwega. Thank you very much, mantu jaria ukuthithia na tuketa na mbere gu support, na twina ndiri inene mono. Actually, if you get the data from Meru Central, they will tell you Abo West nio ikureta iria ria riingi meene Meru Dairy. Kwou twina Katheri Dairy Cooperative Society, Githongo, Kithirune, Mbwinjeru, Kinjo, na munene delegation iu ni Nairobi chineku sometimes back, lakini wari ome, na ibatigire request ngwitikia mitungi iria ndona, ningutagatega kiane yandiki kuuga yandiki Abo West. Aba baba. Na ndi munene mbiji nyakerete andiki Abo West, yetu no andikite Abo West na numikite somewhere ugaturetera. Kwa mwisho, ituku request tuja uturonchera Abo West Farmers Sacco, Githongo, na wona dates iria ikwitania na ugwe, ugatwa nikenda wija u launch sacco iria, na I can assure you, o leaders bari aja, na ibagweterete mono, na ibwega nontu bwa utwambiririe yo. Asante sana, na Mungu akubariki. Thank you. Bwaga Your Excellency, tari ya nkuruki au, but kairi bwaga ngugi iria ugwita, na gukurukia department iu ijiri ituretete aja. Your Excellency, I can confirm mawaziri baku be ngugine, Mheshimiwa Gata Ngugi, Waziri Dennis, ibakarite be passionate about gwitigira murimi, nya batwi antu ba nturene na aria ndawa igukinya, murimi agukarua bwega. Na thank you, Your Excellency, nontu itukumenya kumira narua, ou Mheshimiwa Muthuri akwira, I can confirm that the Ward Fund that you otunenkere, Your Excellency, ikinyite mashinani na antu baba. Ndio kwona bejite narua nontu bena wirigiro ati ugutiaragia urongo. Excellency, menya miaka irathira aja, kuria twijite aja kairi twa launch marori ja empty. Twaringa mbicha, jonanua, jonanua marori amanene, indi ndene munene utikio giku. Na box iria twarete ki dispensary, munene ciojori bamba. Indi we are much proud of you, nontu narua bamba iria iciitite guconvertwa narua cie ndawa ndene dispensary cietu. So thank you sana, Your Excellency, na may the good Lord bless you. Thank you. Asante. Marori jau jari. Asante, Your Excellency. With your permission, naarua ntuku inene muno ya maendeleo, iria tuwiritwe muno. Bundekere rimwe ndakiemia protocol kidogo, kwina muntu nkwenda atukethia, uria wakilishite ikundi bia kuma Tiania, aritwa Makena. Atwire uria kinya bo bakua ki cooperatives na ikundi biawe. Makena, karibu sana, pigiwe makofi akikuja. Oh, Make, Make. Make ndio huyo anakuja. Turinge acio. Turinge acio kiari. Uyu ni arochia. Karibu sana Makena, utujuze, katwitite kuinga awamu iu, kuma utwite ki Meru Dairy Union, inkwenda ku recognize Mheshimiwa Kabira, akethania after Makena. Karibu sana Mheshimiwa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Gavana wetu, Mutuma Ntwethingia, munini wa gavana Kiome, atongeria ba Meru, arimi, achore, atongeria ba ikundi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uni mbitawa Makena, mbumite Nchiru, mbithawa ndi mutongeria, chairlady o Nchiru Market, ndi mutongeria wa ikundi mbali, ndi mantu ja ikundi, Tiania, Imenti na Meru County yonthe. Ndio. Mutuma natutethetie, tutimeana ati twi tukwaria turi ekuru. Baatwi tariki iu cia kuringa kura iria atumenya, iria twacokia guoko na tuticokia guoko twikira. Mutuma natethetie ekuru inya bukona maendeleo ja tukwona thai tutayona. Baatwi twabulabuletwe mwanka tukona yaka tuti Meru twi Kisumu. Lakini thai bukwaile peace ira yiku bukona baatwi inya mucemanio yuku indi buraikwa garagara. Tukiriki twetera mibango yonthe yendelee, itucoke nkatho i mantu ya Mutuma nayo, kera kubwithiria antu twi turi ekuru buru na kwi bwo ututethia turi ekuru twaikwa nontu mbecha ii tukewerua ri, tweta kubwithia cio biashara cietu, na bwetu twi baatu Mutuma tumukaritie iria ri riko, burona buria rienda utika inya rikaua mata uu. Ikwe ekuru tumukaritie na ikwe pagapaga ekuru ba Meru. Itukua ibwega, antu ba Meru bonthe ibakua ibwega, na nuririkana kwi mucemanio na yari ndakwira atiri, Meru County ririkana ekuru. Ekuru ibawete ndeto inyingi na ndeto inene thaa ii. Ndakwira kuonthe ugeeta Meru ii, ririkana mwekuru, Murungu abutharime. Asante, ringirei Makena rui rui, please, buboya kabisa. Ibwa Makena nontu bwa utwira ura kuricha ruruku, na ibwega Your Excellency, nontu nukwona noka nkuma iukinyanira. Na uyo maka Your Excellency, kwina giant ingi yetu e Meru iria twikumairia. Na ndigwa, nandi neete giant ya Africa yonthe, Meru Dairy Union. Na twina mutongeria uu, ringaringa nchambi iu iyite, kenda itwe, utina wita Kenya ii yonthe uria kwithira iria ria Meru Dairy Union. Karibu sana baba. No iria. Bwega MC, gavana wetu Mutuma Ntwethinkia, tucoke nkatho nontu bwa timu yetu iria wijire nayo. Au mono chairman. Wiria kuthikira kana kwira antu baku uria twitite. Mbere mariitwa mbitawa Simeon Kiruja, mbithira ndi chairman wa Meru Dairy Union. Simeon. Na ini mwene iria na riria ri Meru. Keke. Wa. Munene. Na nkwenda kuuga baria baraciari, antu baba bonthe baba baraciari, ni barime iria. Na kuuma mbijire kuuma rukiri thaa 3, kana riria mucemanio wambiririe, na baba bonthe baria aja, utwenda igua akigweta iria. Ina ndire agwetwa muthiene ni MCA. Na iria riu riria tunyunya every morning, no goro na rukiri. Na antu bati, twikara ya tukona ni bui. Lakini iria ria Meru Dairy Union, iri thongi na irikaritue. Ko tumenyereni ngugi yetu, kenda ibukara bwega. Na ngavana batu turi nyuma yaku. Ona aria ugeta twi no, na ni kinya gwi tukwendete turi antu ba iria, na tutimea kugaruka, niguo twira tugaruke. Na nkwenda kubwira, kugia iria nitite bwega, na ngavana na iji uu, utuneja uturiungira, na ageta na mbere turiungaira. Na no mwanka tu make sure arimi betu bokora bwega. Ngavana nkwona mitungi ii ni antu ba iria. Na kethira ni antu ba iria, ii ni mikai mono ukongerera ingi kinya o 2000. Ii ria itikuria iria akui, kenda tuumba gwita bwega, na tugakama iria, na twikama iria, itukuthithia inya riitwa ria ngavana. Hata yeye anajulikana huko nje. Tukimenyekana Kenya na inya oome, ngavana ari au. Kethira ti support yewe, tutiumba gwita ngugi iria twita Lakini tugwatene na ngavana na atongeria bau bangi, tunaenda mbali. Na ngavana tukwenda kwira ntariki 10 mweri jwa 8 next year, usiwe na wasiwasi. Ni two term. Na ngugi iria nacio ngavana kurita cionthe uku, atiumba kurita atina muntu umutindikite. Kwoguo antu babo bairite bwite kubaa kanya gakega, batwitira nguru nkuruki. Au muno. Kenda mantu jetu jomba ukara bwe? Bwega. Jomba ukara bwega. Ngavana bwamwirite amwing'ana. Ijiri. Aria atikwona, ikanyua kau aria ako. Abwite kwirwa mathithio. Niki bwega, na ngavana bwega niuntu bwa ngugi iria utwitire ndene ya Meru, sector cionthe igwatene. Kamwico karia nkwenda gutuma ngavana, ni ukuririkania. Twina kiama gietu kia Meru County Forum. Forum. Na itwari na mucemanio last week. Na itukwenda, itwanenkanire memorandum, nomba kuthanura eteri, ya into biria tukwenda kana uria tukwenda Meru ithithigua. Na thina cia Meru. Na imbi tukwona Meru. Kenda yumba ukara bwega. Itwandikire cionthe, mantu ja kaua, mantu ja wiba, mantu ja iria, so many things. Ikwachie na makandarina yonthe. Na ankwenda ngavana uthingatirie ki munene. Kenda akija na tariki 8 next month. Kenda umuririkania, nyenda nkamuririkania, ugwe na power nkuruki. Kenda nani mbiaga ni kuthikiria. Na ingwitikia ngavana tutithirie uu, tugeta bwega na tukenderea na ngugi iria ututethia nayo. Otherwise, asanteni sana. Na iboga ngavana ntu bwa ngugi eku. Thank you, Chairman. Ringa, ringa, Chairman Rwe, please. Yo, Chairman. Tushangilie huyu shujaa wa Dairy Cooperative ambayo kwa sasa ni namba ya pili Afrika mzima. Your Excellency, with your permission, nkai invite Mheshimiwa Kabira, uria weja kiri batwi, atukethie na tuingirwe ni Majority Whip, Mheshimiwa Jimmy Muchui. Karibu sana Bwana Kabira, kumeoti mantu amaingi, nkethia ki, na ibono twakuthwa na batwi such a great day. Asante. Ibo MC. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngavana wetu, deputy ngavana, ministers betu, na antu betu ba ikundi, muweni. Mwa. Yakwa ya makai goyerwa, ngavana ni nucokerie nkatho rwari nontu bwa ntuku ya rwari. Kinya ndaana nkauga ngavana nakweanite cheki cia ikundi. Kana butiewa? Nkarogwa. Nkauga nkwona ndawa inyingi malorine. Na kinya into bibi bia urimi biria bingi. Otherwise, angucokeria nkatho nontu bwa promote Meru. Meru itwitite buboya, na tukaria twikurombaira. Kwiri buboya nontu bwa into biria utukuire kinya ki national government, nontu twinto turia tweawa twa counties tutiana. So iboya, na endelea turombere into bibingi biije Meru, batwi tuukaritie nara, madam uria ukaria agwa ukaritue iria ririko. Iria ririko. Itubukaritie, madam deputy governor, kabisa. Na tukendelea kugwatirira ngugi cienu. Kiria kiromba ki antu betu, itukabire ngavana. Ngavana i muntu wa siasa na antu baria batiendaa ngugi iritiwa, kinya wamwire rua thaa ii kukite na ukagwira ni utuku. Tutimugabira, so itukabire ngavana wetu, twina iita riria ria kurita ngugi, Meru ni irari thinene, tumugwatire kenda tumba kurita Meru aria irari. Otherwise, Murungu abutharime sana, iboya. Makofi kwa Mheshimiwa Kabira wa Athiru Rujini. Kandera ntera uwe riitwa, mbitwa Julius Kabira, kuma Athiru Rujini. Iboya. Antu ambao, asante sana Mheshimiwa. Thank you very much. Huyo ndiye mwakilishi wa Athiru Rujini katika bunge letu la Meru. Your Excellency, sasa tunataka kufunga awamu hii ya mahotuba na Mheshimiwa Jimmy Muchui, ambaye ni kinara ama kiraja wa walio wengi, ambaye pia ni mwakilishi wa Athona Ward, aje atusalimu. Karibu sana Mheshimiwa, kwa ufupi. Asante sana, COS. Bwana Yesu asifiwe. Mweni mwinthe nketherie na njara. Mwa. Asante, Your Excellency, the Governor, for this initiative. Uni mbitawa Jim Muchui, MCA wa Athwana, Majority Whip, County Assembly Meru, na pia ndi member wa Agriculture Committee, iria chairman wetu akwarakia, iria ikuhusika na mantu jaria jarerua ri, amwe na executive. Na Your Excellency, nkwenda kuuga batu turi assembly twiritwe na inya sana. Nontu every time riria ukuya twa approve mbeca nara, itukwona ikirita ngugi iria ibatirie kurita. Na inchokaira maingi nkauga batu endo iria twari nayo twa approve mbeca, tugachia mantu yaya ki ngavana uria ari kura twengire. So, Your Excellency, batu itukwona kwingana gwetu kwari na maana, na every day no gukwendelea gutuprovira. Iria ibati gutuma twinga muntu uria ntuku cionthe na twacemaniria nwe. Bwana Yesu asifiwe. So, ni batu we are very happy. Nontu tukiya kurwa andu aria turire miaka 3, na ukeya mantu yaria yari kuo yakendelea, tugiikua aibu mono turi MCAs ba Meru. Lakini ibu aria tukwona antu betu iko benefit, barabara ni wekirwa mara mono nturene, cibitari ni wakwa, mantu ya kwendelea, na iko kugwirwa kwetu, na wa inyenye, urakorwa ya akenda kwangangia Meru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So, number two, uni buria mbiji ka mbiji uti kintu kiumbi giguchenjia nthi ya sacco. Ima. Na aria bumite Tiania, antu babetaa bakaanda mpempe, bakaanda mung'au, bakirikia Your Excellency, baiketha during harvesting season, bakaura mpempe 800 per kg. Bakaanda, baketha. Kipindi kiu kionthe iketha ciititie, mweri uria bauketha, igaa ciringi 20. Ukai. So, urite na 800, ukarimira, ukabwithia mantu yonthe, watumira ngarama inya kilo 1 ya kinya 1200, lakini watua kwendia, ugeta kwendia 20. Mpempe iu kinya uketha ciana atia, utigetha ucokia ngarama. So, how this money is helping us, na mbia ici cia sacco, na especially nontu ndina NAFCDP Athwana, arimi baba bomba gwita ku access mbeca. Riria into baketha, baika into bio store, then bageta bakaira mbeca ki sacco, bagaikia ana cukuru, baria baina mantu yangi bakaingia, baria na antu bakabwithia, baria bakuya kwendia mburi ba save. Then, mpempe cio ciaitia cia kinya 80 kana 100 kana whatever. Rwende bakeya kwendia bakarika bakarea loan, na batiara biakuria bia kuriwa mucii, na batiara ni. So that's the impact this thing is making, Your Excellency. Na ibo twina reason ya kusupport this sacco every time, na watu assembly, anything ira waturetera you support ikundi kana sacco, we will always be there to approve it. Bo mwicho, bwana COS, nontu ntikwenda kwaria muno, ngwenda utoroka kidogo, ndogo obichine na kwairia mantu athwana atikangange. Bura nkwenda kwa Your Excellency, nkumea kwi antu bakuthilunka Meru, bakirumana, ma bakurumanga, sijui nini nini. Asi Anthony bau. Na bara bakuthilunka bakirumana, ibara baria endo batina ngugi ya kurita, ibara twengere, batina ngugi. Na uti ngugi ingi bombikia kurita, bombikia kugwithia aki kuroka rukiri kurumana. So barauka beta kurumana TV-ini na wapi, nawe ora tukubwithia tukaroka nguine rukiri. Barara kurumana utuku mitandaone rukiri tukaroka nguine, nontu wananchi baku appreciate kenda Meru yetu yumba gwita na mbere. Na muntu wenthe, ako state ya clearly TV nera, na wikire bu. Nontu kwigua kwina story nyingi muno ikwendelea. Muntu wenthe wa associate na ngavana uria twengere Meru, uria ethira i national, uria ethira i county kana ni andui wa Meru, nontu gakwenda gutucokia ntakene iria twari, into ya biria bukwawerua ari biura, nontu biaurite miaka iria ingi yonthe, na twapambana nwe, uria twapambana na ngavana uria ari kuo. Murungu abutharime sana, ibwega. Thank you, Mheshimiwa, apigiwe makofi tena. Your Excellency, ibo kwa na itwitite boya mambo ndene yaya ntuku narua. Na with your permission, ninkwenda kualika muntu uria ukawakilisha staff ba county government, Mheshimiwa Alhaji Mwendia, nkethi na njira inkui, mantu ya mambura, Your Excellency, ya mantu ya manene, na i mantu ya ti common. This is not common every day we witness such many development being launched, and that is why intuku ya mambura, Your Excellency, ikatwiritwe na tukinga awamu ya ndwaria cietu hau. His Excellency, na kwinyia gukunene muno ja kura kwa murombi wa irandu, mbitikiria ndaendoni protocol iwe established. His Excellency, mbere mankurukirite na au, ndaigua team ya monitoring iria iri aja nkurukirite na au bakiuga uju, ndawa ti gwikia aki barithingatana nacio mwanka bahakikishe ikunyua na uria ubwirite kunyua. Kwou, His Excellency, ti gwikia aki ndawa iu ikanyua na antu baria babwirite kunyua ndawa iu mwanka mashinani. Number two, Jim Muchoi nakarite akia mathuganio jakwa mbere kinya ndathugania jaja irumi. Ala, ala. His Excellency, ituremi kinya gwita mitandaone. Antia. Na TV-ne ingi. Jontu His Excellency, antu bara bagupinga bararumanira Gen Z. Na ntikumenya ina bagwikia mbutu yao training ya irumi. Jontu mwana o miaka 20 airumana, acwa antu bakurumana. Ari, ari. Acweni antu bakurumana. Turekerie enji bau bete mbere kurumana. Enji bete mbere kurumana. Kinya iukura kuguurirwa iri kuuga, mwiyanete mbere kwiya, mwenjiete mbere kwenja. His Excellency, antu baria bari civilized Meru iji, antu baria batani tunywa Meru iji, antu baria baiji Ngai Meru iji, iba baingi nkuruki ya enji bau. Kwou enji bau ibawe kanya bete mbere kugita atia? Kwenja. Na bete mbere kwenja, bathingatite baba batuma bete kwenja. Ncoke mburie today. Uria. Mithika Linturi, uri ona ari uria nkurombe, Mutuma wa antu Ithinkia ni umwe na mwanoku. Ima. I want to repeat for the umpteenth time. Mithika Linturi, karuri karia ka mwana tiga kwenda gwitia buru. Natigane ako. Tugwitikiria uu, ona ni na njara iturui Mithika itugwatwa, ona aria uri gwatwa buru. Karuri kau ka mwana tigana nako. Narekane ako. Na kinya gwa Munya ntikwerwa imbi ugucwa gutikio utona na au ukwenda gwita. Munya. Munya imbi. Wi mukuru wa Njuri, ndi mukuru wa Njuri. Rekeria nthaka eku. Itongerie. Ndithia iti njau doesn't survive. Ndio, munene. Kiraitu Murungi na aria uri, eci ikagirirwa karithitie. Nandi bo ukwona bakirora Mutuma, inthaka iria cia njeci ciathuganagia. Icio ikerwa ciite ndwene, nandi ibakurigara ni atia mwana etikirua maguta. Karigwa. Lakini ibarikane Murungu uu wombithirie David kuuraga Goliathu. Murungu uu wombithirie Daudi kuuraga ndu. It is the same God who is ruling today. I Mwathani uu uri o mwanka narua. Ndienda kuuria gatigatine geetu antu baria betikirite, baria batiumba kurumana, baria barungamirite uuma, ibang'ana gikarone giki? Ibang'ana Mutuma atega wone. Na president erwe, na ari na kende kierwe. Tutita micemanio ikurumana na aria antu bagwita gukura. Na irarire nikenda twonwa turio. Meru has come of age, na Mutuma antu bau bakuri mathuganio baije nio betite, bagetania nabo safari indi mwanka 2027, na twikite Murungu ari mbere. Na bigambo wi mikai, Mutuma itamwing'ana, no tamwing'ana, no tamwing'ana. Ndigua kinya antu bakiuga 2032 witite u? Witite u 2032 kenda utigira u? Kenda utigira u? Ita mwanka kinya gwetikirua 2048. Kabisa. Nete. Nio. Thank you so much. Na tugakaria ngugi His Excellency, ngugi igaitwa, bau ibaringaga gituma ja uria werwa, gaguti ngugi ingi bene. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Mheshimiwa Alhaji, apigiwe makofi. Nilikuwa natarajia amalize hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa hayo machache, Your Excellency, mimi nataka kukunja jamvi, lakini namtambua mheshimiwa tu atainua mkono, atufungie mkono, Mheshimiwa Kaba Murray, naibu kiongozi walio wachache katika bunge letu la Meru. Your Excellency, mbirirwa kwi muntu wina kalwimbo ka kwinira, Your Excellency, na ndero imeechia manene muno kwiria antu bainira ngavana oo, Your Excellency. Na indi kalwimbo kau tukakukaribisha, Your Excellency, ngita ndinji, mwekuru uria waitwa Kainda, okuma Nchiru. Tafadhali, Kainda na rwimbo rwa rwaku itu, muntu umite o Tiania, eite kwinira munene, akethira muntu witwa Bwana amwiria, ati ya nawe iritwe. So, Your Excellency, with your permission, Kainda, neye haraka, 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 aina rwimbo ruu, kenda tukaribisha His Excellency the Governor, the Deputy Governor. Na undi enda kwa Your Excellency, uni ngwenditwe muno na arua. This is very personal to me. Uni nkubwa nkithingithua nkorone ekwa, Your Excellency, mantu ya iyo mbendaa kwona. Kou uni mbwithiritie mantu very personal, nkiona mantu amea untu ya yo kuria Meru yakiendelea, antu betu ti nteto yontu itukwenda kwona. Tutikwenda sarakasi, tutikwenda drama, tutikwenda irumi na nkuru, ora Mheshimiwa Alhaji akua, turenda kwona mantu amea yontu ya yo kuria antu betu. Na kwa hayo machache, tunakaribisha dada yetu Kainda, kwa ufupi, atumtumbuize gavana wetu, tukiendelea mbele. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Gavana wetu, Reverend Mutuma Ntwethingia, our DG Linda Kiome, ndio, viongozi wote wa Meru County, wanamuziki bakinya nyamu, wamama wenzangu na wazee wote, wanahabari, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay, mimi naitwa Beatrice Wakim, mimi ni mwimbaji. Na nkaina karwimbo kara tungirite ngavana wakwa nontu bwa ngugi iria nkwona agita. Ngavana nakuthithia ngugi tutona ikithithika Meru. Bwana Yesu asifiwe. Mwanka ndaigua inkuigua ngitongethua ngugi cia ngavana ndamuthithiria mbi. Na ndi mwini ura munini mono Meru. Twije tusakate. Bwana asifiwe. Na nkambiria kwina. Rwimbo no tusakate ruu. Ai. Rwimbo ruru ruriuga, Ameru tucokie nkatho kiri Murungu na tuwete mutongeria kuma iguru, muiturirua maguta, heya gutethia Meru, na we ni ngavana wetu, Mutuma Ntwethingia, Murungu uromo wa ume ya bwa Solomoni, na ukirita kigea uria maandiko yakuuga, ningi uromongela nthiri ya Melikisedeki, Murungu umwe nthiri ya Melikisedeki. Ekuru turingeni nkimi, akuru tukure, ngaka tuthunguthe, ari tutingize, twana turingaringe mpi, miruri na ing'auli, tushangilie Mutuma bena Linda Kiome, tushangilie Mutuma bena Linda Kiome. Ndio, ndio. Mutuma wi kitharimo kiria Meru, Meru irariri gutuika ya ndwaa ntuku cionthe, ngugi cionthe irarungama, bituko birendelea, uri gukarira giti, Meru nironere thiri, uri gukarira giti, Meru nironere thiri. Ekuru turingeni nkimi, akuru tubure, nthaka tuthunguthe, ari tutingize. Twana turingaringe mpi, miruri na ing'auli, tushangilie Mutuma bena Linda Kiome, tushangilie Mutuma bena Linda Kiome. Ngugi iria Mutuma kurita ndene ya Meru County, ni ngugi cia kurigaria itaritwa ni muntu ungi, no mwenye ni mwaka yumwe ena ajua gitine, akanenkerwa tamu ingi, Meru igutuika Kanani. Akanenkerwa tamu ingi, Meru igutuika Kanani. Ekuru turingeni nkimi, akuru tukure, nthaka tuthunguthe, ari tutingize. Twana turingaringe mpi, miruri na ing'auli, tushangilie Mutuma bena Linda Kiome. Hey. Hey. Mutuma gakwire uma, Mswahili alisema, kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Kusema ukweli baba, wewe ni kizuri, 2027 ni wewe ngavana wetu. Koro turinge nkemi, akoro tukure, nthaka tuthunguthe, ari tutingize, twana turingaringe mpi, miruri na ing'auli, tushangilie Mutuma bena Linda Kiome. Rutere rwa ugima bwa mwiri, Ameru turi sawa, weta cibitari cietu cionthe ciina ndawa, andikite ndagitari bakongerwa mucara, akatethia arimu ba ECD. Mantu ya manene yaria yatonwa Meru ringi, mantu ya manene yaria yatonwa Meru ringi, atethetie ana betu bayo ikwenwa yesi, na nabaikitie college. college, bete na mbere kuthoma. Na baikitie college, bete na mbere kuthoma. Ekuru turingeni kimi. Akuru tukure, nthaka tuthungure, ari tutingize. Twana turingaringe mpi, miruri na ing'auli, tushangilie Mutuma, bena Linda Kiome. Tushangilie Mutuma, bena Linda Kiome. Endete kuma itonga na atheni bonthe, akenda baria bayitue na kinya aba mawathe. Endete kuma cionje, ithibwa na itumumu, chokora na ntubanthu, na ntiwa na ana bao. Bonthe abendete, ndandi na wendo bumwe, muciari uti mwana wa nda na wa mugongo. Muciari uti mwana wa nda na wa mugongo. Nkibiria Miruka mwire, kandire muchanure 2027, ugeta kwinyangia kura cietu cia urotheri, turokeni rukiri, tumunenkere Mutuma atwikie Kanani. Mutuma niwe wiyite kuruta Miru kombone. Mutuma niwe wiyite gutwikia Kanani. Ekuru turingeni kimi. Akuru tukure, nthaka tuthunguthe, ari tutingize. Twana turingaringe mpi, miruri na ing'auli, tushangilie Mutuma, bena Linda Kiome. Na ndi bwoyo tutugite, Amiru tukarikia, akuru na ekuru, nthuki mbithi yonthe, kinya twana twa cukuru, njuri njeke yonthe, kinya tutindiri turiua, no Mutuma tukwenda, kinya tutindiri turiua, no mwana wa Ntwethingia. Ai, itokethie munene, makofi, makofi. Itokethie kiongozi. Itokethie His Excellency, the Governor and the Deputy Governor. Turingeringei mwaro babu, makofi, makofi. Makofi ya kutosha jameni. You can imagine tukiitira nteto yeu. Tutithwa twiitie biu. Tukiingirira nteto iu igera ya kukinyira munene. Rwimbo ruu irwitwe. Rwimbo ruu irwitwe munene. Kwa studio. Turenda ja ruu rwi na mistari. Yes, munene nakwaya na orders. Rwimbo rwitwe wa 300,000, wewe. Tukire iki, ka munene akwaya na orders. Ndio, mutani. Asante, asante, makofi. Sasa atarekodi kesho tu. Asante, munene akwaya na orders. Rwimbo ruu rwite studio, ndi imagine rwina beats. Your Excellency, nkwithikirie ndaigua kinya bangu ka njira ingi, rwimbo ruu rukwana nkuba nkoro yakwa yoyura kabisa. Thank you, thank you very much. Na with those few remarks, tuateni mpi na nkemi na nkuro, tukaribisha Her Excellency the Deputy Governor of Meru, Her Excellency Linda Kiome. Makofi. Karibu sana, Your Excellency. Ibwega sana, Your Excellency, the Governor of Meru County, Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia, Cabinet Ministers ambao wako hapa, waheshimiwa wetu kutoka the Meru County Assembly, wafanyikazi wote wa serikali, chairmen wa cooperative societies, wakulima, na antu betu ba Meru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani no mwega. Magita jonthe. Na magita jonthe. Mwathani no mwega na ntu rimwe na rimwe. Ibwega sana. Ibugwiritwe narua. Mono. Mono mono. Mono. Kinya batwi tugwiritwe kubwona. Narua intuku inene sana iria gavana wetu atuthuranirite, na ibukwona i mantu jamega jaria jari aja. Baria bathikira rwimbo, mbitikirieni mbutaurire mantu ja rwimbo ruu. Gavana wetu na mwaka jumwe ndene ya department ya education, na akite irasi bimwe kimwe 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 mwanka irasi 76 bia ECDE. Acoka auga twana twetu tutiriwe impara twi cukuru, na auga twana tukanyua mbio. Ucuru ibwakinyire cukuru, gavana wetu ni kazi bila kelele, ni kusema na kutenda. Cibitari cietu cionthe narua igakinyirwa i ndawa. Marori jaria nkuruki marori jatantatu, na jakethira jaikitie cibitari cietu ndawa, na kwou antu ba Meru County ndawa igakinya, na ingwitikia mantu jageta bwega. Cibitari icigwakwa, Timau cibitari ni igwakwa, gavana nacuite partners bakumutetheria gwaka cibitari ya Timau, kwakirwe ekuru cibitari ya maternity ina ICU ya maternity amwe na ICU ya twana tukenke turia tukethirwa tukitharimagwa natu. Kwou Timau itubangirite kiumia giki, gavana akethirwa ena partners bangi etite kwambiria cibitari ki wadi ya Kianjai, na kinya cibitari iu ikethira igitethairia ekuru bombe ikwithirwa bagikara bwega. Cibitari ya Meru Teaching and Referral Hospital, kinya yo gavana wetu narombere mbeca. Thaa iji i building ya ijiri igwakwa, na kinya building iria yakikire itu Murungi erega ikuthira. Gavana nombete igwikira mbeca. Kwou aja Meru Teaching and Referral gukethira kwina nyomba ithatu injeru, tukethira twina capacity ya more than 900 admissions. Na kinya cibitari iria itirari yo ya burns, antu baria baite ni either mwanki kana ruuji, cibitari iu ikethira inayo HDU, ICU, na kinya orthopedic, na au nio aana betu bakethira bakionaira ngugi. Kwendelea au, Gakoromone Market, gavana wetu narombere president mbeca ikenda tumba gwakirwa Gakoromone. Already thaa ii contractor ari on the ground akirelocate traders betu bombe ikuma aria Gakoromone gagakwa, kethira i market, the biggest market in Kenya, gukurukira ki gavana wetu. Already mbeca icinenkaniri, na ingwitikia narua ja thaa iji tukethira turi aria our municipal admin bari o bena Mheshimiwa Rahim bagitega uria gukwenderea nontu bwa relocation ya traders betu. Gukurukira ki gavana wetu, program ya MYS, ibukumenya o mweri juju ibarombere ku graduate 900 of them. Ki bau 900, ana 34, gavana uju wetu nombete kubacwira ngugi ti Kenya, Dubai, ikenda bomba ikwithirwa bakiona ngugi. Antu betu, aana baria batigi, baria bangi bakethira batigi graduates ba MYS, September, gavana ari ba sponsor batonye ndene ya polytechnics cietu cia matura, bathithirwe training cia njara ciao, ikenda by January, gavana abanenkere startup kits cia kwambiria ngugi. Next year, muciari atethira ena thina, mwana akuthithirwa training na akuewa into bia kwambiria ngugi. Juu iju mubango jwa gavana. Au angi, thaa iji, mubango jwa gavana still jwa ku empower youths betu gukurukira ki Governor's Cup. Kajwitite ikuthira, jwambiritie kuuma maturene, thaa ii twi semifinals, na very soon, gavana akethira akibanenkaira iewa bia the three finalists. And so, jau ijo mantu jaria gavana akumba kuthithia. Apart from that, ndene ya agriculture, ibukwona biria twinabio, support ya cooperative societies, direct support ya arimi betu. Last year December, itwa distributire mpempe kiri arimi betu, twa distribute gukurukira ki mubango jwa gavana kaua, twa distribute macadamia, twa distribute avocado, o iria bukuewa kinya cio narua. Na apart from that, bukumenya ngugi iria gavana athithitie ki arimi ba iria, ku reduce bei ya sexed semen kuuma mbeca iria ciari mwanka 1400, ikenda arimi betu bwithirwa bukiona mbeu injega ya ng'ombe cietu, ikenda tumba kuongereria. Maziwa, maziwa, maziwa ni pesa, na kweli chairman, you are right. Tati tubwirite kwithirwa tukiikaira mantu ja iria kipaumbele. Jau ijo mantu jaria gavana ombete ikuthithia, amwe na jangi jamaingi, kwikira funds ndene ya ward cietu. Ikio nontu bukwona MCAs betu bari aja, more than 23 million, ikenda mbeca na developments ciumbe kwithira cigikinyaira antu betu ndene ya ground, na eshimiwa betu be very busy. Kethira batigwaka irasi, ibakuthithia njira, kethira batikuthithia njira, ibagwaka dispensaries iria ci ndene ya matura jao, and so collaboration ya governor na aheshimiwa betu ba county assembly ni ikumba kureta peace, peace iria itirari o mbere. Na ibukwigua kelele ni agitire atia? Ni yathirire, kelele ni yathirire, na thaa iji gavana mchapakazi, ni kazi bila kelele, twitite na mbere. Na kwou ndingi buromba, nontu narua ni ntuku inene, ntuku ya gavana, turi aja ikenda tumukaribisha, ombe ikunenkanira into biria birio, including mbecha cia ekuru. Your Excellency, igita riria ngwita ground-ine ndikara ngithiurunka nkira ekuru, nubekirite mbecha ciao. Mbuga ya ekuru aba, mbuga inya iburandaota thaa iria nkubwira mantu ja mbecha. Narua mbecha iu gavana akomba guci-release, ikenda tumba gukinyira ekuru betu, ona aria bari, ikenda tumba gukiria ngugi cietu na nja cietu. So, Your Excellency, atugucokerie nkatho mono nontu bwa ngugi iria wenderete gwita, na itugugu-support ikenda umba gukiria kaunti yetu na gumikia mbere. So, antu betu a mburombe, nkwaria jamaingi, lakini andauga ibwega ntaure mwini o rwimbo akwina. Uria wathikira omba ikuria, ai ngugi iriku iu gavana akwirirwa nathithitie? Ngugi niu ndabwira, amwe na inyingi, tukaria rugono rwa development projects cia gavana tinga bukia. Nontu nandi tukwenda gucoka miundene yetu, ibwega turungame, tue gavana wetu kanya, eje atukaribishe, na ombe. Hebu weka mkono kidogo tukaribishe gavana, twende. Cheza DJ, cheza, cheza. Twende. Gavana Mutuma, Muruga ari sawa, gavana Mutuma, sema, Muruga ari sawa. Kirinda Kanari, Muruga ari sawa. Akuru Nekuru, Muruga ari sawa, Meru. Gavana Mutuma. Sema, Muruga ari sawa. Weka mkono kama ako sawa kabisa. Muruga ari sawa. Kirinda Kanari. Muruga ari sawa. Twende. Akuru Nekuru. Muruga ari sawa. Meru. Hebu nionyeshe mtu. Mutuma wa maendeleo Meru. Meru. Mutuma wa maendeleo Meru. Na ningetowelwa. Mutuma wa maendeleo Meru. Hebu nione vizuri. Nionyeshe tubariki gavana wetu. Twende. Bariki gavana. Hey. Alafu unajua Meru inainuka vizuri, si ndio? Hebu inua Meru. Tukinyukitie kuma Misiri. Tukinyukitie kuma Misiri. Mithangiko nene utesi. Come on, hey. Mithangiko nene utesi. Hey. Gavana Mutuma wete steering. Mweke steering. Twende. Gavana Mutuma wete steering. Wapi makofi ya gavana? Asante. Asante, tunaweza keti. Ameru mugeni. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenye ako karibu na wewe, karibu Meru County Headquarters. Asante, my able Deputy Governor, mawaziri wangu wote wenye wako hapa, waheshimiwa wetu, viongozi wa nyanja tofauti tofauti, wakiwemo our development partners, Equity Bank, cooperative chairman and the officials, na atongeria bonthe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Turita ingwe cia Mwathani. Ameru turiuga ngugi ni nyingi, mathaa niyo ya kunia. Kazi ni mingi, muda ni mchache. Kenda justify untu buu ndauga, narua twijite kubwithia, I think, activities itano at once. Bwa mbere ni ku flag off ndawa iria tugurite turi county government. Gwata karatasi kau. Kana ni kurukiria ndawa iria tugurite turi thirikari ya county ciita mashinani kana ciita cibitari cietu, ira twabajeterite kiri mwaka jwa 2025, 2026, milioni zaidi ya 380, narua nontu ka tukuinga mwaka jwa kithirikari, twi flag off the final consignment ya milioni 64. Ka tukuinga mwaka jwa kithirikari, twambiriria mwaka jungi. Secondly, twitite arimi betu bara bethirite bai under program ya NAFCDP, ba form SACCOs cia empowerment, ku empower arimi betu economically. Twijite kunenkanira mbecha kana ku release that SACCO financing money, milioni 18 na ciringi 90. Ringaringira Mwathani rui. Narua ni twijite kunenkanira mbecha cia ku empower ekuru, ira twita women empowerment, nikenda twita kwa ekuru mbecha ikundine na ara maturene, tukiria bamami betu, twikira mbecha kiondo, baumba kuendelea na program ciao cia table banking, beendelea kuromba tu, you know, loans ira ndogo ndogo cietawa soft loans, tuci empower economically kiri bara bena biashara. Twijite ku release mbecha cia ekuru milioni 24, 24 million. Narua kiri our brothers and sisters bara bakaraga na hali ya kwithira kwina disability kana PWD, and my dear sisters, bakwaria buthongia kiri department ya gender. Gender, nio. Na women, ni tubabangirite milioni 5 cia gwikira kiri sacco yao, na milioni 5 cia kuura equipment iria ciitawa assistive devices. So, narua kiri antu betu, our dear brothers and sisters, bara bakaraga na hali ya kwithira bena mawathe, twina ciringi milioni 10. Kiri arimi beria, Giturakta. Awa, awa, awa. Kio kiu. Kio kiu. Kio kiu munene. Arimi beria maziwa. Pesa. Kana kamwe bakaya. Ari twiku. Wifi ko bara beria. But I know sacco ii menya is mostly ni iria na urimi bwa into bibingi biria tukurima, but I know majority bara be in those saccos ni beria. Buriku? Chair Kiruja augire these cans, ngari iji ya kubwithia irio bia ng'ombe, na ni ikundi kirombete ngari iji. Ngavana akagura. Wewe, wewe, wewe. Iria milk cans iria, Bwana Kiruja, ticio twijite kunenkanira i sample. Ko kwenda twija tukiujuria tutigiona inya kwa kupaki ngari. Ndio. Ukethira gaturetere milk cans ira twitite kunenkera arimi beria. A kukethira kwina gallons only, uti gintu kingi tukethira tukibwithagia. Ija kuma Turkey. Then tukiambatanisha bamami betu kana women empowerment, Twina tents iji twikirite aa igeta na ekuru amwe na miaburi iria ya gwikunikira mathokone. Iria ya gwikunikira mathokone. Kweli munene. So, from the onset, ni mbugire baatwi ni mathaa ya utuniira, nontu ukethira ni ngavana baria ba kawaida, e baria batina men, and this our daily program, the order of every day. Yaani turikira activities mwanka tukaaga, ni naa tugwikira activity iji, ni naa tugwikira ya, ni naa tugwikira ya, twa congest event ibatirwe kuspreadwa almost for 3 months, twaciikira ntuku ii. Imwe. Au mono. Twitite bwega. I tell you, Meru, Meru. Ka tukufly, batwi. Atuburukite munene. We are not walking. Tunaenda. Singapore eu. Batwi ka tuburukite, kana ni atukwona? Twitite, twitite. Ti ucoka nyuma. Gwita igwita. Nontu ukethira ka turenda gwita ekuru ake tubanenkera mbeca, tutithira tuyuritie ekuru aa? Ukethira ka turenda kwithira twina SACCOs only, tugeta member ukethira ni show ngavana akwenda. Ikwonania show, ndirenda kwonwa ndi na antu, ntigite officials. Ndio. Ka ngita ikundi nkauga every SACCO nirete members bao ariku? Aja. Na SACCO ira mbua yina antu banini ni bana? 100? How many? 500 minimum. Nandi you can imagine gavana wite SACCO twinthe members tutirimanei tuyukie mbeca cie? Cietu. Nontu every SACCO ikaana na milioni 4. We, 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 we. Yo. You can imagine, gavana etete members abere yura imbeca cie? Cienu. Tukaringa show ira wanasiasa baringa bakaonania mbicha ura bokuri na antu babaingi. So what? Ugutera antu igita, cheki ukinenkanira chairman, kana treasurer, kana accountant wa that SACCO, akabaikiria uguta ntuku yonthe nikenda uringirwa mpi na utiu urabwithia in terms of impact kiri mwananchi uu, utibwo urethia atia? So, na ukwi leaders batwi, kanya karia Mwathani atwete, o jau atongeria bangi bauga, ti kairumi, ti gakuria kuringirwa mpi mono, ni ka ku impact murimi uu wi nturene. Ni ga ku impact mwekuru uu ukwendia matunguru ya ciringi 100 thokone. Twamukunikira na mwamburi atikaurirwe. Ni ga ku impact that mother or that old man wi nyomba atikuumba gutureta kuringa kibarua, tukauria ura omba kuewa mbeca decent, uu wina disability, omba kuewa mbeca decent, na akambiriria kabiashara kawe ga kwendia sweet barabarene, antu ethira kao kuromba akiuga asaidia maskini. Itukugwatanira antu betu. Nandi, ugoro bukoona mantu ja, na kinya baria be mitandaone mbua bukwambiriria kwona report igwitwa ni Controller of Budget. Antu baria baturukirairia mbeca na aria kwa national government, county cionthe, akanenkania mbeca cia development. Nukumenya Meru twarankwa namba i? Komenya? Last year, mweri ya yuyu 6, ndarankirwe namba i baria batega Citizen? Ndari number 4. Mama ura, ura wetwaua kaka wikumia, ini ndaitite ngugi ndagatiira, nandi ukariara kamwaka jura ukwaa na ijuo Meru ikwaa number 4, na urariite miaka 4 utae kinya number 40. Tina ariite miaka 2. Ndi minister, ntiendaa kurongwa mpeya na facts. Womba ukara ngugine miaka 2 na nusu, utiraa namba 40, mwaka jura waana ndeeja mweri jwa 3, tukirankwa mweri jwa 7 jwa 8, kaunti iu ukurikaa namba 4, ukaria kumenya kwina muntu weja achenjia nteto. Last year ndaari namba 4. Mwaka juu wimenya twarankwa namba i? Ti Mutuma. Ti Mutuma ukurankwa, ni uwe. Iro uri akui nawe ni uwe. Nukumenya twaewa namba i? Namba i? Namba i? Namba 2. Namba i? 2. 2. Kenya yonthe. You know, na atongeria betu ba kisiasa ukaigua bakiaria nteto cia Mutuma, utamwona na utikumenya bwa bwitha cia Mutuma uu umumena Kenya na Kenya. Ti ma? Umumena buru na ukauga Mutuma uu atibua. Indi in real sense, Meru is transformed. Meru, we are progressing. Meru, we are at work. Meru, we are changing lives. Itukugwatanira? Ukaigua waewa namba 2 ati iyo kaunti iritithitie mbeca cia thirikari ngugi Kenya mzima. You know, na Mutuma era wa Mutuma, ataromba kinya giti kia MCA, nandi baba baromba iti inya bia president, no baete namba 2. Imenya kwi bo baromba iti bia president na imangavana. Tiu? But ukethira ibo bakuringa namba 30 na ara mwisho. Utongeria butikwendekana withira wi na mbui muno. Kainya bia bitikura. Kinya bia to biumaa mbui. Utongeria butikwendekana withira nutwire kuromba kura muno. Kana utirombete, utongeria i Mwathani wetha cia atia? Ngai weyana. Na Ngai wou noe akwaa favor kinya ya kwithira wina impact kiri ngugi iria ugwita. Nina kinya thiri e mwiri. Ni Mwathani wejana. So, leaders, ntikwenda kwaria muno nontu inkumenya intirimanite na arimi ba iria magita ya maingi. Bwambira iria rukiri bakiringa rukimi, ugatirima nabo thaa 2 bethara bakiringa rukimi. Yakaribia thaa 3 bakenika sauti. Thaa 4, hai, igakinya 40%. Thaa 5, thaa iria ng'ombe ibatire ukamwa, antu bau gwatuika buti amwe nontu ibambiririe kuringa mantu jai, ja gwita kuringa mantu ja iria. Intirimanite nabo nkamenya their behavior. And I know all of you, you are busy people in your own areas of influence, na tutikwenda ubwika necessarily, turenda ubu release nikenda bucoka ngugine. Ngai e mbere in our next budget absorption, ende kethira namba 2 tukwaa mwaka juri. Mwaka juju ungi ti 1? No menye wanwite Mutuma uku make. Ngukwira ringi iuwe, ira uria akui nawe, niwe namba 2 ndene e Kenya. Nontu without ngugi iu tugurita maturene, without mama uu ukwendia nyanya Gakoromone, without sacco iu twi nacio, you know, tuki empower ourselves economically, na tukiendagia product cietu cia agriculture kana cia urimi. Without iria riu tukama, Mutuma atea namba iu. So it's not about Mutuma, it is about the hardworking, progressive people of Meru, bara bako wake up every day wita kuci-engage na activities ira twithaira twi nacio mashinani, nikenda tu support economy ya Kenya. Ndirenda kubwira ni bwea, DG, you've spoken like everything ira tukubatire kwariria, so nticokera. Na mwaka jumwe leaders, mwaka jumwe juu Ngai atwete kwithira turi utongeriene, kwina mantu ja majaru jara jatakarika ringi ndene Meru iji. Twina cibitari yetu ni kwendelea igiakagwa ni antu ba defense, KDF, Meru Teaching and Referral Hospital, nikenda ikinya level ya Kenyatta National Hospital, level 6. Twambiriria gwitithia cibitari cietu Kanyakine, yukuma level 5 wi iji irari, Timau yukuma level 5, Miathene yukuma level 5, Nyambene yukuma level 5. Referral system ira macibitari, ura level 5 ira refer acie betu kiri level 6 ira yi Kenyatta National Hospital, kutwike referral system yetu yitwa kuthira irariku? Ambulance ira ugukuri gukomborera your brother or your sister or your son or your grandmother or your neighbor, ngiri 24 ira witite kuria wikitie mwacie Kenyatta, kutwike mbeca iu ikugitwa, urikira kiondo, mwacie erifawa kuuma level 5 akaretwa ariku? Na Kenyatta, na cibitari ira nene igurite equipment ira cii Kenyatta ikareta. Mandaktari bara batumaa twita Kenyatta bakeja aja. Physical infrastructure iria itumaa twita Kenyatta ikeja. Clinics iria itumaa gutwika tutiumbika twite Nairobi ciretwa. Ariti ngugi bara turiaa every year tutumaira around 1.3 billion ku run cibitari ii yetu Meru Teaching and Referral Hospital. So twa save 1.3 billion kiri county side, you can imagine what that money can do to our other levels, kwambiriria level 2 mwanka level 5, iu twitite ku create per region. Mbere turari na level 5 imwe, thaa ii twitite kwithira twi na level 5 inya na level 6 imwe. Ibukwona yaka Mutuma akubangira Meru? Twi mubangone? Menya ndajukia kaanya kau kwaria na babwe, nontu inkumea babwe buti aringi kura. Nontu wiwe uti muringi kura. Ira uria akui nawe uwe uti muringi kura. Inkumenya utikwenda buu nkuuga. Wiwe ka wi mucui wai wa kura, kwina muringi. Muringi nuria ukwirwa, batue cibitari ii ni irajukirwa i Mutuma, enenkanirwa kiri national government, na nende cibitari ni iretire. Murume, national government kerayire cibitari emirita Meru kana yoa? Uu niwe witawa muringi kura, uu ukuthambwa akiri ni wanasiasa. Ira yitawa brainwashing. Akerwa Mutuma narenenkanire cibitari, yeta kiri national, nende batu tutina cibitari ringi, ni iretire kiri national. National atia na no Ameru bakatibiwa? Tiu? Nandi wiwe ka wi tutor, we ka wi TOT, ka wi train of, kenda twita tuitana ikundi bira twi nabio na groups iu twi nacio maturene. I know you are leaders in different aspects. Twita kwira antu betu what we are doing. as the county government of Meru. Maturene yetu tuchenjitie macibitari sana. Mwaka juu ukethira ugutegera bwea, utiraigua antu bakiuga, anga uti ndawa cibitari. Mutana werega guthoma mind ya ngavana. Otirau ugathukia. Kaugaragia na Mwakenya. Itugwatanira. Gakoromone Market, thoko itwire aa kuuma riria devolution yambiririe, ekuru ba mami betu batwire kwenderia into tirine nthi. Cibitari iriakwa na bilioni 1 ndombete kiri national government. Gakoromone iriakwa na 1.2 billion ndombete kiri national government. Mutuma ndiu kumotongeriene na mwaka jumwe na mieri 3, Nkubui Municipality kiri antu ba South Imenti ibatwire kuromba kithaka kia Marimba University. Mutuma eu kuma na mangavana bangi kinya baria bari minister ba agriculture, ndetire ndakaza minister wa agriculture through president, twarita kithaka kiu twanenkera Meru University. So, thaai Marimba is a constituent campus ya Meru University. Njuzi kiri antu ba Mikinduri kana ba Tigania East, ni turanenkanire kithaka kia Mulika, iritwa atia? Tharaka University Mulika Campus. Na ara Tigania East, ni twitite kubwithia University ya Chuka Kiegoi. Injuzi ndareterwe technical report ira president acommissionire twiwita na abunge betu kutheta kenda tunenkerwa that university. Meru iji itwire ina atongeria, indi imutuma ukuuga Meru ni a city, and our men and women are on the ground collecting reports, nikenda twendelea na safari ya kubwithia Meru City. Antu ba belt ya kuuma Timau mwanka Igembe North, Buri mwanka Igembe North, ndwera yithirite yi nau ya livestock kana ndwa ya banditry. Utigitikia kwomba kuthwanirwa Meru yo yethira yina college ya AP na ya police, thaa ii twina college ya AP na police na ara Igembe North, nontu bwa mpithukiro ira ciithaira cii nao cia insecurity, amba bara baumaa kiri our neighboring counties. Bena recruits ba AP, bena recruits 3,000, ba police bena recruit 3,000. Na State Department for Housing baari Meru, I think, 3 weeks ago, betite kwona ni mbi ikwendekana, together with the engineers, architects, planners, betite kwona ni mbi ikwendekana wakwa nau, nikenda to establish a permanent training colleges cia the two formed up uniformed officers. Kwa Njuri Ncheke, ara Nchiru, Mutuma urungami mbere yenu aa, ni twiyite ku invest over 1.6 billion twake amphitheater, utiri inthongi, cultural center, mantu Meru kaya kuthongoma. Antu ba Central Imenti oye! Bwi aba Central Imenti? Mariene University, twitite kumiethia a mini city. Nenkeri 5.6 billion cia kuringa kambicha karia kethera kemwe ara na city. Mahoteli, supermarkets, malls, modern places cia stores, Mariene University. 5.6 billion. Mitunguu, factory ya kubwithia irio bia ng'ombe. Nontu inkumenya thina ya arimi ba irio bia ng'ombe, arimi ba iria, ni irio bia ng'ombe, ni mirimo na mbegu. Factory ka yitite kwambiriria ku function. First phase, milioni 300, kenda twithira tukibwithaira irio bietu. Sexy semen kiri arimi ba ng'ombe, and I've always repeated this, nikenda tugwata twina mbegu kiri ma store yetu, offices cia every sub county. Ara ng'ombe yagia muthutira, utibatire wita wikirwa tujau turia twa ciringi 400. Ikirwa njau sexed kamwari, ira irauma 8000 kana 7. Turi county tugwatanirite na national government, turiendia 1400. Antu ba Igembe Central, tugwatanirite na Cooperative University, Rwanda na ara gwitawa Mariene, ni turetete Cooperative University campus ya Igembe, nau Mariene, na already inenkanirite kithaka ikeana kiri Cooperative University. Oh, Mariara, sorry. Mariene ni Central Imenti, Mariara. Na ara leki au guntu utibio biikuo. Nandi baabwe ka bwendaa mutongeria ukari atia? Mikinduri twiyite kumiethia municipality, twiyite kubwithia public participation, I think either this week or next week. Tubunenkere charter. Bwambiririe kinya bwi kwona milioni 300 iria inenkanairwa kiri municipalities, bwambiririe kubwithia tubarabara tuu, tu feeder roads, bwambiririe gwikira mataa, kubanga sewer system, gwikira nduuji, na bukare bwega. Lare vile vile itwitite kubwithia Lare ya municipality. Na municipality nkubwirira, my friends, Ikiraitu wabwithirie municipality ijiri, Maua na Timau. Mutindwa iketwire yi municipality. So, uti ngavana umba kuua. Mutumai mwaka jumwe, mea ndibwa ngono bukoona muntu karitite ngui na miaka 5 uu. Ti miaka 5 Mutuma ethirite ngui na mwaka yu. Nandi Mutuma akaewa ngui ya miaka 5. Na riu Mutuma arirwa ha, tutakaringire kinya kura. Ntikumenya kethira ka ndaugumite gitine kia deputy governor, ntiringiri kura. Niu ndaigacua my senior brother utuku akiuga Linturi. Akiuga, "Mutuma mea, Mutuma kae naive. Mutuma kae naive, ini mbumba kurwira Meru." Nandi kurwira Meru ke kurwira nkundi. Ari ari minister bagitinda na Ruto na kurara noe arwirire Meru nambi. Muntu umunene akitara ati ngui aritire miaka 2 na nusu ari CS wa Kenya, ena over 70 billion cia Kenya, ni mbwau inyanya akua. Ndenjere mbwau muno, uuni ntiara cinya mantu ya mbwau. Mbwau ti milioni 5. Rekei noona nteto cia fertilizer. Eka nteto cia fertilizer iu. Ntikwenda kuruma mukuru wa Njuri ni. Na i my senior brother. Lakini nende naivity ni ya kureta billions of money Meru, kana ni ira ya kutara mbwao inyanya? Nandi ukiuga ndaretere mbwao inyanya Meru yonthe, mbwao inyanya ni mbi kiri 70 billion. We CS womba kuuga ndetete mbwao inyanya, kwaria ma ni aibu. My brother, narekae kwaracia nteto cia mbwao. Ti aibu? Mbwao ni ibatire utiirwa MCA? Ati ndenja mbwao antu betwe Kiongo, sijui ndenja mbwao Athwana, ndenja mbwao sijui wapi, mbwao. Uni ntiaracia mantu ya mbwao na ini ngavana. Nontu mbwao ni almost an obvious thing. Kinya antu ibakwenja mbwao inya cia njara. Kana mbwao irenjwa inya na njara, ukarita rui rwaku, ukendelea ukundia ng'ombe, ukendelea ukundia itunguru. Nandi arua kaa kati kumenya kari twira nteto cia national government, ndiriaria cia national government mwanka ainge matu. Nontu nendiri ka nkeya ubwonera ngono cia uria mbinjite tubarabara twa milioni 2, ukethira wina billions waria cia millions. Waria, tiko ukaria cia mbeca ira nene, nontu mbeca iu nene itiya, itiiri. Na itiiri muntu wina ariku? Na ndirethacia na President Ruto watinda noe ari minister. Tiu? Antu ba miraa indi bo bangite na mantu ya miraa, sheria ya miraa twinio. Igita riti kuraya bwitwa kutheka all the way to the bank. MYS butwonete nthaka cietu ikigraduate mweri umwe juthiri? Ana 950. Twibaria ciringi 500 ntuku. Mwana twamunenkera ciringi 400. Ina kana ithe kana guardian twamunenkera ciringi 100 o ntuku, mieri 3. Imbi biitagwa transformation leadership. Imbi biitagwa servant leadership. Ana bau twikuthiria, twina MOU ya wiki ana 124 Dubai. Bau ba MYS. Bara bona nau njirene, amwe na kuthambia mathoko yetu, ana bara batona kithomo, tubaikitie 124. Ngugi cia security, ngugi cia kuthambia meli, ngugi cia ku harvest agricultural produce Dubai. 120. Imbui mama. Nandi baatwi ka bukwenda ngavana ukari? Atongeria. Eh? Ibo kwona yaga nteto, te mutuma kurungama. You know, mutongeria atiringirwa kura urathongia uthiu nontu uthiu twikia uthiu kuu. Na kinya uthiu buu ka nthuki. Indi ni ekuru baringairwa akeerwa, "Ringira uu nwe wi nkanya," arume tutithaa twi nkanya. So, cabinet CECs, kujeni hapa, introduction haraka haraka. So, buri wa Mutuma itu, one support. Kwaria ma. Pea CECs nafasi ya kujiintroduce. Bwega Mheshimiwa Governor, riitwa mbitagwa Murenge Elias Julius, CEC in charge of youth, sport, gender and social development. Thank you very much, our governor. All the protocols observed. Mbitawa Doctor Esther Rukunga, Waziri wa Education, Science, Culture and Arts. Asante, Your Excellency Governor. Bwana Yesu asifiwe. Uni mbitagwa Doctor Dennis Mugambi, mbithagwa ndi in charge of health services, na nteto ici cia ndawa boigwa narua. Asante. Ibwega, Your Excellency, mbitagwa Reverend Karo Karia Kaberia, CEC Trade, Tourism na Cooperatives. Thank you, Your Excellency. Mbitagwa Janaru wa Gatangugi, ni nungamirite urimi na wiki bwa ng'ombe na urithi bwa makuyu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Uri mbitagwa Nturugi Itirikia, ini CEC uria mwanake piu ndene thirikari ii, na ingucokeria Ngai nkatho nontu bwa munene wetu His Excellency. Ndiromba antu betu bamurombere Murungu, nabo bakuringa kelele, baringe kelele, murombereni Murungu, na imbichi uu ndi na experience ya siasa. Silent voters baingi bakari aro. Antu ba ikelele na ma Facebook na mbi na mbi, utibunya bau aba baingi abethaa bauri. Tukarieni munene, tumukarieni na tumurombere Murungu, na ndi na ma twabonia dust. Itukuthikiriria inya bakiaria. Muntu akaria akauga, "Arambi," mwanka agathia mucemanio, akauga no akareta mutungi ayura kinya ayukionene. Uti kinya kauntu inya kanini. Indi lui antu betu ri, twethira mantu ikilele bia kinwa ki, uti ibio bikureta, kana i maendeleo ya ndawa iria munene aretete kuu kuonthe, mantu jaria athithitie ntuku ingi na muthiatire show, nontu mberete umuthiata muno, nontu I admire his character na buria arita ngui. Imagine thaa ii aretete inya machini cia kuthithia njuici cia irio, macini cia kuthithia inya njuiri cia kuuma kiri irio, kuthithia inya ikabu bia irio. Mantu aya yendete utwa Miru butayona, nutheria antu bakua Singapore, tunaelekea Singapore, if only you support this guy and pray for him. His Excellency pole, kanua akwa ntiji kwaria twage mbitigirwe bwega no kauntu kanini bwega. Asante, Your Excellency. Bwana Yesu asifiwe. Mbitagwa Bario David, County Secretary na waziri wa barabara. Ka nkwenda kubwira uti antu betu bukwigua buria ngavana etu atwira. Bukwigua? 2027, tuhakikishe kura tugwita atia? Tugwita atia kura? Tukumwarukiria kenda ingi acoka endelea na maendeleo ya. Tubarikiwe zote, asanteni. Asante, Chief Officers. Thank you, Excellency. DG, and all protocols observed. Riitwa riakwa mbitagwa Isaiah Baitoti, the Chief Officer wa Agriculture, Livestock and Fisheries. Urugwa gutethia. Ibwega sana, Mheshimiwa Gavana, na antu betu ba Meru. Bwana Yesu asifiwe. Mariitwa yakwa mbitagwa Mutuma Kang'ote, Chief Officer mantu ya Youth, Sport, Gender na Social Development. Mantu ya gwikwa ngavana ariria mantu ya empower ekuru, na kinya tenti twendelete uburetera nao mashinani kenda buthongomia biatho bienu. Asante. Asante, Your Excellency, kiri akari betu na ageni betu, mbitwa Aaron Mutwiri ya Bwana, ni mbithwa ndi Chief of Staff, Office of the Governor. Asante sana. Asante kwa sababu ya, asante sana. Yeah, he is our new Chief of Staff wa county yetu ya Meru. My first Chief of Staff, kenda umenya mutongeria neya na githarimo kiawe. First Chief of Staff wokwa. Ibukumina etite? Aretagwa atia? Doctor Njujo. President ambire ngavana mpa ambassador uria ngwikia in the Holy See, Vatican, na ara nthe Pope. Nukumenya nu ndanenkanire? Chief of Staff wokwa, Doctor Julio, noe witite ari ambassador na ari ku? Chief of Staff baria bangi bonthe bethira bari Meru, no be Meru. O Mutuma o mbere. Na tutikuuga kwithira wi Miru i makosa. Ka tukuuga o muntu nethere na kitharimo kiai, nandi nukwigua antu bakwa ubokara. Mantu ja mathongi aki. Tunataka kusema asante. Tunashukuru kama watu wa Meru kwa sababu ya siku njema ambayo kulingana na ripoti zilizotufikia ni kwamba tumetunukiwa nambari 2 ama namba ya pili Kenya mzima, na control of budget katika absorption ya fedha za umma kwa maendeleo ya Wameru. Ninataka kurudishia wafanyikazi hawa shukrani nyingi sana kwa sababu ya kuhakikisha kazi inafanyika mashinani, inafanyika katika kaunti yetu ya Meru, na pia niwashukuru all the development partners ambao wanatusaidia kufanya hii kazi, na pia nishukuru hawa wananchi ambao ndio consumers wa maendeleo ambayo tunapeleka mashinani, kwa sababu ya kuwa key stakeholder katika maendeleo na kukua kwa Meru County. Kwa hivyo ninawashukuru sana na kusema Meru tunafanya vizuri, we are doing well, we are progressing, we support the government of the day, we support His Excellency the President wa Kenya kwa sababu tunapata matunda ya serikali, na hakuna serikali ambayo itapata support ya mwananchi kama hakuna matunda tunavuna. Sisi wa Meru, we are proud of our government, national government, and the collaboration that we are having at this time. We can see there are many progress in different areas. Kwa masoko, masoko zinaendelea, affordable housing zinaendelea in every sub-county, Meru Teaching and Referral Hospital inaendelea katika ufadhili ama financing ya national government, Gakoromone Market inaendelea, barabara katika kaunti yetu zinaendelea, mambo mengi ambayo tunaweza hesabu. Kwa hivyo kama Wameru tunasema tunashukuru, tutaendelea kushirikiana na serikali yetu na kushika rais wetu mkono, kushika Profesa Kithure Kindiki mkono, ndio tuendeleshe Meru, Kenya yetu izidi kwenda mbele. Na sisi kama Wameru, we are so grateful and happy for what is happening. Leo tumekuwa hapa katika hafla hii ya empowerment kwa wakulima. Tunaachilia pesa ya kwenda kwa SACCOs za wakulima wetu katika mashinani. Every ward tunaachilia milioni 18 siku ya leo. Pia for women empowerment, zile vikundi za wamama, merry go round, table banking, tunaachilia milioni 24. Tunaachilia pia mandawa za kwenda kukidhi mahitaji ambayo yako katika mahospitali zetu za 64 million ambazo zinaenda katika level 1, zinaenda level 2 mpaka level 3. Level 4 and 5, they are already catered for in our previous consignment. And so kama Wameru tunasema hapa ni kazi bila kelele, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya progress ambayo tunaona kila siku. Na ninaomba Wameru muendelee kuombea serikali yetu ya county na pia serikali kuu ile ya national government. Nataka sasa muangalie ile support niko nayo kwa hawa wananchi, kwa sababu kama ni gumboots tulikuwa tunapeana mtungi moja ya hii ya milk can, I think inaweza nunua gumboots kama 200, one can, but hizo gumboots hazina value kwa mwananchi. Si ni ukweli? Ukethira gumboots turagura, Tractor ii urona yanga yura gumboot ing'ana? Eh? Ino keinga factory gwatuika Meru betwa gwita kuyukia gumboot yethira, ugeeta ukayukia mbua miaka 5. Nandi niu tukwenda kwithira twi maskini kenda tutetha twina gumboot. Tuna empower mkulima ajinunulie gumboot ya size yake, gumboot ya rangi yake, nontu endi tweyawa inya gumboot ya rangi utikwenda. Ugaukia gumboot cia nchembe. Na mama uu no kurumana, na antu baigua neete kwena gumboot bakamatuka. Nandi, Mutuma ena ngugi inene, na twinthe turi atongeria gwita Meru kiri that kind of slavery. Nontu i slavery ya poverty turi, na inkumenya Ngai atwita aline iu. Na utegere na mama etaa Kawira. Etaa guntu kuria antu bena thina, tegera. Umbire ni naeta. Arageta, umenye nau abwithitie survey, akamenya antu bau i vulnerable, ikwia ku take advantage of our vulnerability. Antu ureta gintu gia utethia mwananchi, ukia ku take advantage of their vulnerability, which is very bad. Nandi Ngai natutethetie itu twitite kuuma line iu. Asante, sina mengi. Mkirudi mashinani, mfikishe salamu zetu. Tunawapenda na tunazidi kuwafanyia kazi, nanyi mzidi kutuombea na kutupa support katika mashinani. Asante, Mungu awabariki sana. Haya, makofi, makofi, mabibi na mabwana, let us all stand. Kila mtu asimame. Unajua kuna ile inaitwa standing ovation kwa gavana mfanyakazi baada ya utekelezaji wa hali ya juu kama huo. Makofi tena kwa gavana. Asante sana, Your Excellency. Kwa sasa, Your Excellency, ninakuomba ruksa ya kuflag off Ndawa, hiyo ndio tutaanza nayo, ambapo nafikiri waziri atatuelekeza tufike pande ile karibu na magari, na bendera ziko tayari, tuweze kuflag Mandawa, alafu turejee pande hii tena. Naomba mkae tu imara mahali mko, wakati gavana wetu ana flag akiandamana na naibu wake, Her Excellency Linda. Nyinyi mkae tu hapo, mtulie, mnaweza kuketi, mnaweza kuketi. Tutulie tafadhali. Wale wako huko nyuma, tutulie. Tunarejea. Dakika 5. Haya. Makofi, gavana. Makofi, makofi, tunapoenda kuflag Mandawa. Haya. Haya, haya. Asante. Thank you. Thank you, Excellency. Haya. Haya, haya, sasa tupeane njia jameni. Watu wa kamera, antu ba kamera. Jaza. Jaza. Sasa tuondoke kwa njia, kwa maana magari. Haya, tuma mwingine ile itu. Haya, haya, mabibi na mabwana. Haya, haya, mabibi na mabwana. Gavana. mantu ya matheri. Na moja. So, hatutaki kusikia kelele ya kwamba sawa. Asante. Tunaenda kuzindua rasmi, tunaenda kushuhudia uzinduzi wa madawa. Gavana wetu ameshika bendera tayari kabisa kupeperusha na kuflag off madawa kwa mahospitali yetu ya takriban milioni 38. Haya, makofi, mabibi na mabwana. Madawa mashinani. Haya, haya, gari imesonga, gari ya kwanza imeondoka. Haya, dereva wa lori. Haya, anafunga mlango upande wa nyuma, tayari kabisa kuliondosha gari hili na kung'oa nanga rasmi kuelekea mashinani kuwafikishia huduma ya madawa, na tunashukuru sana, Your Excellency. Yes. Haya, ndio hilo lori la pili linaondoka, na nimejulishwa kwamba katika kila sub-county zote 11, makofi na mabwana. Wonderful, wonderful. Haya. Yes, kuna lori lingine. Haya, haya, thank you. Gregory, toka hapo. Greg. Hebu tupeane nafasi jameni. Tusonge kidogo, gari liweze kujipinda vizuri, ili liweze kutoshea kwenye lango. Haya, gari la pili limeweza kuondoka, ambalo ni lori kubwa, limebeba idadi kubwa ya madawa ya kila aina kuwafikishia matibabu na huduma za kiafya pale mashinani. Asante sana, Your Excellency. Haya, asante, mabibi na mabwana, tumeshuhudia gavana wetu ameweza kuflag more truck kubwa ya madawa. Tunangoja sasa gari la tatu ambayo pia ni truck ambayo imebeba idadi kubwa ya madawa, na inaaminika kwamba madawa yote ni ya takribani milioni 38 na 50,000, 354,354. Idadi yote ikiwemo ni bilioni 63, 63 billion worth of drugs ambazo zimefikishwa mashinani. Asante. Gari hilo pia limeondoka. Kuna ingine bado. Haya, kama tunaweza kuflag gari sasa la nne. Na timu yetu ya Water inaandamana kusindikisha madawa haya kuhakikisha kwamba yamefika katika sebule na kliniki. Kimekaribia sana. Hawajakujia hapa. Bado. Kama angetokea mbali kidogo ndio angefika vizuri. Wewe unakoroma. Asante, asante. Sasa twarejea kwenye jukwaa. Haya, haya, mabibi na mabwana. Kwa sasa tumemalizana na awamu ya kwanza ya kuflag off madawa. Ninaomba wenzangu wale nawaona pande ile mregee kwenye jukwaa. Asante sana. Na sasa nitaita kwa haraka sana FPOs. Three people. Waje hapa, wale watakaopokea cheki. Kuna SACCOs, five people pia watakuja. PWD, Seed Capital, muwe tayari na finally Women Empowerment Fund. Ni nyinyi tunaowasaidia. Wako pande gani? Muje, muje, muje jamani. SACCO pia muwe tayari. Yes, coffee. Wale wa kahawa. Vikwi, FPM ile Coffee Cooperative Society tuko wapi? Na wengine wa Naona wamefika FPOs, ndio? Yes, Farmers Producer Group Organizations. So tunamwalika His Excellency sasa aje afanye sasa. Awakabidhi hundi ambayo tunaiona ni 1,363,000, 1.363.5. Haya, makofi mabibi na mabwana. Good, good. Hiyo ndio inaitwa maendeleo. Asante. Thank you very much. Asante, mnaweza kurejea. Twende kwa SACCOS. SACCOS, mje haraka haraka jameni. Yes, mko tayari nawaona. SACCO wanapewa milioni 18 na elfu. PWD najua mko tayari pia. Mngoje sasa, hapo ndio next. Na women empowerment. Ili hawa wakiondoka, watu wanasimama wanakaa kwa kona pale. Madam Chair, mkae pale, msubiri ili mkiitwa muitane. Haya, makofi mabibi na mabwana. Haya, naona hiyo ni 18 million and 90,000. Milioni 18. Milioni 18 na ngiri 90. Ciayani kiri ikundi bibi bia SACCO. 18 million. Wapi kelele Meru? Thank you very much, Your Excellency. Hiyo kikundi kinaweza kurejea sasa. Ye, no bucoke. Kenda tunenkera the next group. Walemavu, PWDs. PWDs. Tulisema disability is not inability, na His Excellency akiwaangalia anaona watu walio na uwezo wa kujikimu, na cheki ndio hiyo ya shilingi milioni 5. Makofi! Asante sana viongozi, msimame vizuri sasa, picha iingie vizuri. Madam Chair, mbicha uu ni uko bubwe ya walemavu. Your Excellency, asante kwa kuwa na huruma na hawa watu ambao ni walemavu. Asante, asante, picha ichukuliwe ya kutosha. Haya, haya, thank you, makofi kwao. Haya, thank you very much. Mnaweza kurejea, na finally sasa tunaenda kwa Women Empowerment Fund. Hazina ya wamama ya uwezeshaji. Hii ni noma hii jameni. Hii ni 24 million. Pesa mingi. Pesa mingi hii jameni. Wapi kelele kwa kina mama? 24 million, makofi. Thank you, thank you very much. Asante sana, Your Excellency. 24 million kuwezesha akina mama wa Meru. Kutoka hapo, Your Excellency, kabla urejea, tunaenda kwa tractor. His Excellency anaenda sasa kupeana rasmi tingatinga ambayo ni ya kutengeneza chakula cha mifugo. Your Excellency, you are welcome, ambapo utaenda kuizindua rasmi, utapanda hapo juu. Ngoja kidogo. Subiri kidogo, dereva. Yo. Oh, si utatusonga. Haya, ndio unaweza kushuka sasa. Huyo ni dereva huyu ambaye ni dereva wa Meru County. Dereva, unaweza kuweka handbrake. Tupigie gavana makofi. Haya, makofi, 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 mabibi na mabwana. Makofi, makofi, mabibi na mabwana. Haya, thank you. Sokoni amejenga, kina mama wana heshima. Oh, sasa tunaenda kwa mitungi ya maziwa, Your Excellency. Uhai umerudi. Haya, bendera, bendera iletwe karibu. Mama ni kazini ni juhudi. Bendera. Haya, tractor imezinduliwa rasmi na inaweza kuondoka sasa. Haya, makofi. Kararita gakuthia, karitwa ka shredding na plugging. Makofi tena. Asante, Your Excellency. Kwa sasa tusonge kwa mitungi ya maziwa ambayo ingine pia naiona hapa nyuma kwa gari na ingine iko hapa. Ni fahari ya kila mwana Meru. Maendeleo, maendeleo, maendeleo mashinani. Haya, simama dereva wa truck. Truck driver mwambie asimame, mwashirie asimame. Hizi sample, nataka kusema hizi ni zingine nyingi. Mitungi ya mbegu ni chaji. Kwa hivyo, hata ile mitungi hapa ya maziwa ambayo ni quality, kwa sababu wanasema sio. Haya, waziri. Asante sana, Your Excellency. Kama vile ulivyosema, hii mitungi ni michache sana na ni ya kuweka maziwa. Unajua, it is illegal to carry milk with plastic cans. Kwa hivyo, serikali ya Meru kupitia gavana wetu ameempower grupu zetu ili wasivunje sheria na wazingatie mambo ya health, public health. Ndio anunue mitungi. Hiyo unaona hapa kuna mitungi ya maziwa na kuna mitungi ya preserve. Hii ni ya nitrogen containers ya preserve semen. Sisi zinawekwa hapa na ziko kwa mastore zetu kama vile gavana alisema in sub counties, all of them. Na hii, Your Excellency, as you know, ni program itaendelea. So every year tutakuwa na watu wale hawajatahiriwa, wakulima, msiwe na wasiwasi, mwambie watu yenu hawatamwaga maziwa ama hawatabeba na plastic cans. Tutaendelea na hii mpango ya kupeana kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Kwa hivyo kazi ni kwenu. Mkitaka program iishe mwaka hii, ni juu yenu. Mkitaka program iendelee mwaka ile na ile na ile ingine, ni nyinyi na mnajua vile mtafanya. Asanteni sana, Your Excellency. Bendera ije hapa. Bendera jameni, ku flag off. Bendera ya ku flag off hizi mitungi za maziwa. Yes, mashinani. Gavana, gavana. Kwa sasa tunakuwa na Equity Foundation, Your Excellency, ambayo sasa pia inaletwa hapa kwa lori ya kuwanufaisha wakulima wetu. Hiyo lori pia inaweza kukaribia hapa, ambapo His Excellency ataweza kuiflag off. Baada ya kuikagua na kuitizama, ataweza kuikagua iende kwa upanzi msimu huu. Ni kama ni sawa tu. Wache isimame, fungua, ifunguliwe. Wache ifunguliwe ikiwa hapo. Isiende sana. Kilimo Meru sasa ni biashara. Kilimo Meru sasa ni biashara. Haya, hiyo truck inaweza kuregea kidogo, irudi reverse. Hakuna mahali pa kuingia. Ikiwa hapo. Haya, asimame hapo hapo, ifunguliwe. Ikiwa mahali iko, tuweze kuitazama, alafu itarudi pole pole, reverse. Yes. Asante, Your Excellency, unashuhudia mbegu ambayo imetoka Equity Foundation, ambao pia ni washikadau na partners wetu, ni washirika wetu katika maendeleo yetu. Mbegu ya avocado Hass. Tunaweza kuzungumziwa kidogo na director. Asante sana. Makofi ya gavana. Tumekuja hapa kwa mwaliko, Your Excellency Governor. Hii ni type ya avocado Fuerte. Tulikuwa tume Hass kwa mradi wa maji inaitwa Kwa hivyo, this is Fuerte na tunakabidhi kwako Mheshimiwa Governor, utapea wale wakulima na vile yale mashule sasa ikiwa mikononi mwako, Your Excellency, ni utaamua wale watapewa. Nishukuru sana Equity Bank, kama vile nilisema, ile support yote tunapea gavana na wananchi ni tumesapotiwa na Equity Bank. Makofi ya Equity Bank. Na hii ni mwanzo tu. Mheshimiwa Gavana, ukihitaji usaidizi mwingine kwa foundation, sisi tuko tayari kutumikia. Tunashukuru sana Director. Hii ni miti, miche 2000, 2000, 2000. Haya, makofi pia kwa Equity Foundation. Your Excellency, asante sana, uletwe bendera ije karibu sasa. His Excellency the Governor aweze kuflag. Itarudi reverse pole pole. Haya, iflag tu hata isonge mbele, alafu itatoka baadaye. Asante. Haya, tusonge kidogo kwa sababu ya picha. Wapi kinywa? Good. Ngoja kidogo. Haya. Asante kwa hiyo miche, itaweza kuboresha uchumi wetu. Kwa maana kwa sasa tunajua Kenya imekuwa nambari kwanza katika Afrika nzima katika ukuzaji na uuzaji wa tunda la avocado. Asante, Your Excellency. Ninawaomba nyote turejee kwa jukwaa zetu, kwa viti vyetu, kwa maana kuna hafla ingine imebaki ya kutuza waliobobea. Haya, kwa sasa lori inaweza kufungwa, tuendelee na shughuli yetu mpaka tukamilishe. Please, let's get back to our seats, tuchokeni tene. Lori iu ni ingwe kenda tumba kushughulikira mantu jangi later on. Nare mwitune. Atwigira tukarigwa kurigwa. Haya. Haya, tunasonga vizuri, Your Excellency, ratiba yetu inaendelea vizuri na inakaribia hatima yake. Kwa sasa, Your Excellency, our SACCOs wanaalika His Excellency kujiunga na wao kama member. Kwa hivyo naomba officials wa Kiegoi antu bochiu. Thank you, thank you, Excellency. Kwa sasa, Your Excellency, tunaenda sasa kwa kutuza waliobobea ama waliofanya vizuri. Ninawaomba watokee watuzwe kulingana na vile nitawaita. Kuna category ya the best SACCO in membership mobilization. Wale ambao wamemobilize members wengi kabisa. Number one, kuna aina mbili, kuna existing na kuna new SACCOs. Number one, Kiegoi Antubochiu Farmers SACCO. Viongozi wako wapi? Haya, the new SACCO pia ni Athiru Gaiti Farmers SACCO. Hiyo ndio number one kwa the new, I mean, kwa membership mobilization. Mtokee muweze kutuzwa certificate na trophy na gavana wetu. Kiegoi Antubochiu. Oh, okay. I announce, eh? Oh, for. Oh. Haya, nataka kumkaribisha Her Excellency. DJ wetu atupe tangazo. Ibwega sana, Excellency Governor. Ibwega arimi betu tukunenkerwa miti ya avocado. Ti sawa sawa? Na ndi miti ya avocado kebwirite igwitwa kuandwa. Tukwereana mwanka au? Ibukwenda kwanda, gwita kwanda miti kana bangi bacue baewe? No babwi? Ibukwenda kumianda? Kwou nandi twire, ino nontu no munene ari aja, Ibwega, Your Excellency. Nandi munene akunenkanira order, auga miti iria yonthe yaretwa igairwe gikundi giki, twite tukaande avocado. Ibwega sana. Mwathani abutharime. Ibwega Equity. Ibwega, Your Excellency. Unfortunately, ntathomere agriculture bwega. Lakini munene nakumbira mbu advice uria utina ruuji kana guntu kuria, uria witite guntu gutina ruuji, no atikire care kamuti kawe kari somewhere mwanka mbura yure ikenda muti jutikome. Tukwereanwa? Nontu miti ni imingi, ingwitikia muntu akaewa miti ikung'ana, uti bangi bageta kunenkera, no batwi, courtesy of Governor Mutuma. In membership mobilization, number one, Kiegoi Ntubochu Farmers Sacco. Naona wako tayari, tunaomba Your Excellency uje uwakabidhi trophy yao na certificate. Makofi mazuri na mapana. Oh, wako pande hii. Wako hapa. Trophy ndio hii. Waziri asimame karibu na pia, Your Excellency, the Deputy Governor. Makofi kwao wanapopokea tuzo lao. Haya. Makofi tena jameni. Haya, Athiru Gaitina, the new sacco. Ile ilikuwa existing sacco ile ambayo imejikaza kabisa kutafuta members wengi. Athiru Gaiti. Hii ni sacco mpya lakini imejikaza. Thank you, Your Excellency. All protocols observed. Hapa kwa SACCOs tuko na category mbili, zile ambazo tulianzisha 2023, the best in SACCO mobilization. Member mobilization ni Kiegoi ya Ntobocio. Wale second lot, they are 9 months, and the best is Athiru Gaiti. Makofi kwa Athiru Gaiti. Haya, wamepokea trophy, kikombe cha kuwa the new sacco ambayo inaleta members wengi kabisa. Asante. Pia sasa wapokee cheti, certificate of being the best new sacco in membership mobilization. The best sacco, new sacco category in membership mobilization. Asante sana, Your Excellency. Tunaenda kwa category ingine, the best sacco in savings mobilization. The best sacco ya kumobilize savings, Antoamboi Community Sacco, muje haraka. Antoamboi Community Sacco, na the new sacco ni Kisima Farmers Sacco kutoka Buuri. Antoamboi kutoka Igembe North ndio the best in the existing saccos. Antoamboi mko wapi? Ah, yes, Bishop. Karibu sana. Karibuni sana. Nyinyi ndio number one kwa kumobilize savings. 5.5. Good, asante Bishop Kungutia. Asante Peter. Asante Engineer Mutia, pia namuona ni member. Thank you very much. Sasa tuende kwa cheti, wanapewa cheti pia, wakabidhiwe cheti na His Excellency the Governor. Kisima, muwe tayari. Kisima ni nyinyi. Thank you, Doctor Wambui. Kisima. A very young sacco, Kisima Farmer Sacco, 9 months old, they have mobilized 2 million shillings. Haya, makofi wanapopokea trophy. A very young sacco, lakini inakuwa kwa kasi. Imesave pesa mingi. Haya, wacha nisome wengine. The best equitable loan issuance. Wale wamepeana loan sana, Kiegoi, Antubochiu Farmers na Maua Wakulima Sacco, ikiwa the category ya new. So Kiegoi, Antubochiu, mkae karibu. Kiegoi, Antubochiu na Maua pia msikae mbali. Haya. Chukua Excellency the best sacco in issuance, Kiegoi Antubochiu ndio ya kwanza kwa existing. Wamekujia tena, ndio hao tena, makofi. Asante sana. Kiegoi Antubochiu. Certificate pia. Thank you very much. Maua Wakulima Sacco ndio the new category ya the new sacco. Karibuni sana. Karibu, karibuni sana. Mpokee kikombe ama trophy. Asante mchungaji. Asante bwana Mugambi. Go. Certificate, mpokee cheti. Thank you, thank you very much. Wapigieni makofi wanaporejea. Tuende kwa category ya the best sacco in loan repayment, Karama Vision Sacco. Wana Karama kutoka Tigania East, jameni, mfike hapa, na wakifuatwa na Maua Wakulima Sacco, the new category. Haya, Karama ndio hao wanapokea trophy yao, wapigieni makofi. Hawa ndio the best sacco in loan repayment. Wakichukua mikopo inalipwa vizuri. Yes, na pia wanapewa cheti na gavana. Thank you, Your Excellency. Thank you very much. Muwe tayari kwa new sacco, ni ndio pia ndio number one kwa loan repayment. Mikopo yenu inalipwa vizuri. Maua. Haya, na Maua wakijiandaa hivyo hivyo, tukuwe na the most improved sacco, kutakuwa na Karama Vision Sacco na Kisima Farmers tena. Ni the same category, the loan repayment. Young sacco that is good in loan repayment. Wanalipa vizuri hawa, Your Excellency. Naonekana ni waungwana kabisa hawa. Wapigiwe makofi jameni, ya waungwana. Thank you, mabibi na mabwana. Napokea cheti pia, wanakabidhiwa na His Excellency the Governor. Watu wa Karama, wana Karama, mkae tayari kwa maana nyinyi ndio the most improved sacco, na mkifuatwa na Kisima Farmers. Hata wana Kisima pia msikae mbali. Ni kweli, Your Excellency. Kuna watu ambao wameamua hapa wataenda na trophy karibu zote. Sasa tuende kwa Karama, the most improved sacco, Karama. Hawa watu wako serious, hawana jokes hawa, Your Excellency. Wana take this business seriously. Hii ni vikombe tofauti, Your Excellency, vilikuwa nyingi, zilikuwa zimejaa kwa meza. Karama wapigwe makofi tena, wamekuja raundi ingine. Haya, tunaenda kwa Kisima. Yes, Kisima. Wana Kisima hawa ni wakulima wa viazi, maziwa, wafugaji, watu wa bidii, wafanyabiashara, watajika. Wapigiwe makofi jameni. The most improved sacco. Haya, kutoka hapo the best managed sacco, tutakuwa na Ruiri Rwarera Farmers Sacco na Athwana kutoka Tigania West. Ruiri Rwarera, mje hapa, the best managed. Hii mnasimamia hiyo sacco yenu vizuri kabisa. The best managed sacco, Ruiri Rwarera. Hawa ni mashujaa, wapigwe makofi. These are very serious people. Thank you, Your Excellency. Hata mheshimiwa amesimama kujiunga na watu wake, watu wa Athwana. Best managed sacco, Rurigo Rera. Asanteni sana, mnaweza kurejea. Sasa tunaenda kwa Athwana. Number one is a new sacco and is the best, one of the best managed. Best managed new sacco. Mheshimiwa pia amejiunga na wao, mheshimiwa wao Majority Whip Jimmy Muchoi. Yes. The best managed sacco, new category. Wapigiwe makofi mabibi na mabwana. Tuwashangilie kabisa. Haya. Asante sana, Your Excellency, kwa muda huo umechukua wa kukabidhi checks na kutuza pia vyeti pamoja na trophy kwa waliobobea katika nyanja tajika mbalimbali. Your Excellency, tumefika mwisho wa programu yetu kwa siku ya leo, na tunashukuru sana wakulima wetu. Na mimi ningeomba mchungaji, kuna mchungaji pande hii, si ndio? Kuna pastor, oya, kuna yule pastor wetu. Kuna pastor hata alituombea kwa ofisi. Na hata kuna huyu ameketi hapa mbele. Njoo, njoo.